tere tulemast meie järjekordsesse podcasti. Saate nimeks on Be First ja meie oleme teie saatejuht Kairi. Ja Sandra. Antud podcastis räägime me inimestega, kes on Be First mentaliteediga, tehes kõik oma elus täiskäigul kartmata olla esimene. Ja podcastis me püüame siis aru saada, kuidas nende inimeste kogemus ja harjumusi oma elus rakendada paremate tulemuste saavutamiseks. Ja täna on teid ees ootamas üks tõeline treat. Võib vist niimoodi öelda, sest et mina hakkasin nutma. See oli nii südamlik ja siiras episood. See oli suure tänasega üks minu lemmikuid, nagu päriselt. Meil oli külas sisulooja. Ja kolme lapsema. Sisekujundaja. Ja kunstnik. Täpselt nii, pange käed kokku, tehke kõvasti häält. Tere tulemast saatesse Liisu Miller! Sportland, Be First podcast. See, kõik see armumise faas ja kõik see kire faas on hästi oluline, on ju. Aga kõige olulisem on minu mõelest leida nagu inimene, kellega sulle meeldib oma argipäeva ka veeta. Mul on mingi hea mõte, mida ma tahaksin sotsiaalmeedias edasi anda, et kuidas alustada? Naised võiksid ka munadega olla just, kes nagu, et nad julgeksid olla sellised, nagu nad tahavad ise olla, mitte sellepärast nad peavad kuskile sobituma. Ja... Sportland, Be First podcast. Vot! Ja kohe näed, inimene on kuulanud, sest ta tuli kohe kaasa. Tavaliselt on see, et need, kes ei ole kuulanud, need on niimoodi. Mis siis juhtus? Lausid oli praegu lihtsalt. Ta pole harjanud, jah? Ja meil on tegelikult täna, kes meid Spotify's kuulab, siis minge vaadake YouTube'i. Meil on üks ekstra külaline praegu. Aitetan seljaga millegi pärast teie poole. No, et jõled on ikkagi nunnu. Camera shy veits. No, kiuab veel ümber kerjata siin. No nii, Liisu. Aitäh, et sa tulid. Aitäh kutsumast. Mega väga, rõi. Väga, väga eriline, põnev, hirmutav on siin olla, nagu ma ütlesin. Et... Hirmutav. Ja no see ei ole ju asi, millega ma igapäev tegelen, see podcast. Ja, et ma pigem olen ikkagi harjunud ju enda kaameraga rääkima. Tühja koht. No seda ka tegelikult viimasel on nagu rohkem varem ma ikkagi ole seda teinud. Et selles mõttes, no siin on praegu küll väga mõnus, et siuke tunne nagu oleks sõpradega. Saaksin lihtsalt chatida ja umas südamalt ära rääkida. Aga jah, ma ju ei tee siukest asja igapäev. Siis on siuke säbelusse. Aga kujutame kette, et me olemegi, kujutame, et me oleme sõbrannad. Ei, no aga tegelikult, mina kohtan sinuga esimest korda. Aga see on mõttes sotsiaalmeedia elu, et tegelikult oled jälginud ja näinud ja enam-vähem tead ja see ongi nii kummaline tegelikult vestelda inimesele, kes see ei ole ju päris elus, me ei ole keegi tutvunud oma vahel, aga me juba teame, et see on väga äge ja see tuleb väga eeliline podcast. Samad sõnad. Aga alustame nii, nagu me ikka alati alustame. Esimeste mäng, me alustame lauset, sina lõpetad ja tänased esimesed on meil siis järgnevad. Esimene asi, mida hommikul teed? Ma taastun šokist, sest et mul on kolm väikest poissi kodus, ühene, kolmene ja viiene. Ja üks neist alati ärkab vähemalt kell 6. Et kui teised enam vähem tahavad magada, siis üks ärkab alati kell 6. Ja see ikkagi vahetub, kes ärkab kell 6. Aga keegi alati neist peab kell 6 ärkama. Ja noh, kui ütled, et sa oled nagu mugavas, mõnusas unes, oma tekipadja sees, kusjus ja siis keegi paneb klaks, strobo sulle näkku, kõik tuled põlema. Ja sa talo siis koperdad sealt voodist välja, niimoodi täiesti pimestatud, peaaegu peaga ei ringi üritad, seda lülitid leida, ei, pange tagasi kinni. Ja see on igal hommikul nii. Ja noh, praegu kell 6 hommikul on ju kott pimeks. Ja see on umbes pool aastat veel niimoodi, et ma nagu igal hommikul toibun selle šokist, mõtlen, okei, see läheb üle. Aga see on nagu absoluutne iga hommikune sükkene toiming, et ei ole sükke, et ma teen sen joogat ja ma hingan ja siis ma teen mingit organimudimist või ma ei tea, mida soovitatakse, et mul on ikkagi see, et mul on täislaks šokk. Mehel on sama, teda tegelikult nii väga sõnaga ja häiri, aga minul on küll, et mul nagu võtab silma nägemise ära, mõtlemisvõimes, et lihtsalt mingi, kus maailmas ma olen, kelle lapsed on, millal nende vanemad tulevad. Kuule, aga tee tüünga neile, pane homme. Need klapid vaata ette endale, need silmaklapid. Jaa, mingi töö, ma tegelikult olen nagu mõeldud mingid
variante välja, eks ole, siis ma nagu saan aru, et ma öösel ilmselt nihverdan selle ära, hommikul ka, noh, sa tuled see šokk, noh, see äratus on ikkagi täpselt sükka, et sa nagu, sa ei saa aru, et mis päev, kes ma olen, on ju, et siis ongi see, et igakord ma mõtlen, homme ma olen targem, see, noh, sa unustad nagu ära selle, et päev läheb nagu normaalselt edasi ja siis sa ei mõtle selle peale, et aah, et õige, et ma pean nagu õhtul hommikuks valmistuma hakkama, et uks lukku. Kas õhtul olen targem tähendab seda, et pead laste rukku tooks? Jaa, nagu mingi hetk see võibolla töötaks ja praegu on nagu see, et meil see ikkagi see rahvaste ränne on öösel ikka päris nagu aktiivne, et üldiselt meil ikkagi iga hommik on, ma tegelikult ei saa isegi aru, mis toas ma ärkan ja noh, et see on nagu, noh, see ongi, et nad nagu igakord lähed umbes, nad lähed oma voodisse magama, aga nad öösel kuidagi vahetuvad ja siis ma lähen nagu hommikul otsin, kus Robi mu mees, et kus ta üldse magab, eks ole, et meil on nagu, noh, siuke kokkulepitud reegel, et me koos läheme magama. See, kus me ärkame suva, aga et me läheme koos magama, et me kaisutame, et me saame ikkagi seda nagu lähedust üksteisele pakkuda, aga et me oleme nagu leppinud sellega, et väikelaste vanematena me öösel ikkagi pakume lähedust oma lastele ka, et noh. See on nagu automaadi peal, et sa nagu ei kontrolli enam seda asja lihtsalt. Aga noh, see šokk on igas toas, igal hommikul. See pole vahet, et nad lapsed tulevad otsivad, kus on ema, kus on isa. Ja siis lahkuvad, aga siis nad tulevad, tšau emme. Nad peavad tuleb olema, tšau pai. Kõik. See kõlab nagu mingi 20-ndates inimeste unelm, lähen õhtul magama, aga ma ei tea, kus ma ärkan. Ja see põhimõtteliselt ongi... Pole õrna ema. Sest ma ütlen ausalt, et me ju saime ju lapsed suhteliselt varakult ja enne seda vahetult meil oligi selline, et sa omikul, et kuidas mõtled, kelle kodus see on. Noh, mitte nagu päris üksin, et me olime Robiga enne lapsi palju koos olnud ka, aga eks teismelisena ka olnud tehtud seda, et noh, kuidas siit koju saab, aga ikkagi, et see üleminek sellele, et see magamatus, mis sul enne lapsi oli, läks nagu sujuvalt üles selleks magamatuseks, mis sul lastega on. Et ega suurt vahet nagu ei ole, et magamata ma olen mingi 15 aastat et siis see kuidagi ei tundu nagu liiga suur muutus nagu unemõttes, et noh, lihtsalt vahe on selles, et hommikul ilma lahteta sa said magada, et sa ikkagi said 12 magada ja siis mitte midagi teha olla ja võibolla pohmakas olla, et kaks päeva on ju vedeled nagu siltsel tiivani peal, nüüd on see, et sa ärkad kell 6 hommikul šokk, okei, kuus ma olen, okei, kellele pudru, okei, kellele multad, kelle, kes lastajad ja kes tööle, et see on nagu see võibolla ainus esi, millega on nüüd nagu pidanud harjuma see 6 aastat, et jah, aga unemõttes suht sama nagu No me jõuame sellest emadusest veel päris palju rääkida. Aga räägime sinu esimesest kunstiteosest. Ma esimene kunstiteos ilmselt minu jaoks ei olnudki mingi suur kunstiteos. Seda hakkasid teised kunstiteoseks nimetama, et ma ei tea, kas see on nagu päris selline traditsiooniline, või noh, ma tegelikult tean, see ei ole üldse traditsiooniline mingi kunstniku tee algus. Nii-öelda lühidalt see käis nimelt, et me kolisime siuke sirka aasta tagasi ja meie kodu oli täiesti tühi, meil mööblit polnud, midagi polnud, meil on elutoas hästi kõrged laed 6-meetrised ja minu jaoks nagu kunst ja pildid seintel, see annab siukse mõnuse koduse tunde ja noh, kuna budget oli suht nagu, noh, ta ei olnud olematu, et me olime ikkagi kolimiseks nagu valmis, aga ikkagi sa nagu pead läbi mõtlema, millele sa nagu oma kodu ostes ikkagi kulutad. Ja kunsti on sel hetkel nagu prioriteet, seda enam, et ma vaatasin, et Jeesus, et nii palju küsivad raha, et nagu hästi elavad. No see on siuke teie tunne tekis kohe, et aah, et umbes, et küsija suubit ei löödaks. Ma mõtlesin, ah, kule, et kunagi võibolla, aga ma teen praegu ise. Noh, ostsin lõuendi ja isegi pintsleidi ostun, need unustsin ära, eks ole, et läksin koju, vaatsin, mul on seinavärvi ja mul on mingisugust akrüüle, vaatsin, noh, must, pruum, beige, väga head sobivad mu koju, noh, üldse koduses üks üldise nagu vaibiga. Ja siis paar õhtud nokitsesin, lihtsalt täiesti niimoodi mitte tõsiselt vajatavalt, et ma ei mõelda, ma teen tegelikult mingi hullu kunsti endale, et ma isegi vaadan mingisuguseid YouTube õpetusi, et noh, praegu on tegelikult YouTube, noh, kõik on täis mingi, et hakka ise kunstnikuks on ju, et mul on nagu kuidagi suva, mul on väga vähestest asjast suva, et ma olen nagu õudsel selline
hästi detaili inimene, aga sellest mulle kõdugi suva, et mõtlesin, noh, teen, et Robi mängis Xboxi ja oli siuke, noh, minu silmis nagu, noh, ei teinud midagi oma eluga, ja mina sisustan, oiks ole elu eest ja mingi maalin ja tead loonud, noh, siin, noh, teost või, noh, täidan seinu. Ja kaks õhtut nägin vaeva ja vaatasin, et kui jumala normaalne tuli, et panin köögi seinale ja siis panin lihtsalt ju oma kodust pilte või sest kodukujunamise loost panin pilte Instagrami. Ja siis inimesed hakkad küsima, et kuule, et lahe köögi lauda, aga kuule, et see maal on seal taga veel lahedam, et kus see sai, et kus seda tellida saab? Ma ütlesin, et maal, maal. Et ei pea nii hästi ütlema, et teie, et see tegelikult on ma enda tehtud ja et aga tee ka. Ei, ma ei oska, et kas sinult saab tellida? Ma ütlesin, et ma ei tegele sellest asjadega, et noh, ma see... No tõesti, see kuidagi oli mulle nagu, see on mingi solvav asi, aga see lihtsalt oli nagu, kuule, et mis te arvate päriselt, et ma hakkan nagu maale tegema siin. Et... Ja mitu kuud küsiti ja siis Robi veel tegi nalja, et kuule mõtle, et siis on kui haige luuga, kui sa hakkaksigi kunstnikuks, ja siis üks tüdruk Tartust käis mulle nii kaua peale, et kuule, et proovi üks veel teha, et proovi mulle üks veel teha, on ju. See on, et kuule, ma ei oskaks isegi nagu hinda selle mõelda, et ma, noh, kuidas sa nagu hinnastad oma loometööd, on ju. See on, et sul ei ole nagu kogemustki teadmisi. Pärs, mul on suva, et mulle täega meeldib see. No, siis ma mõtlesin, et mul ei ole mitte midagi kaotada, et vaid ma teen ära. Tegin selle valmis, ta ütles, väga hea, ma võtan selle, mis sul seina peal ka on, kaks tükki. Ma olen mingi, okay, siis. Ja sealt terves aasta on täiesti nagu mingisugune, ma ei oska isegi osaldades nagu kirjeldada seda, mis see aasta aega on toimunud, sest et see, mis nali, mis Robi tegi, sinu saab mingi kunstik vähe. Et tegelikult see on nagu tõeks saanud, et minu enda üle huulte väga lihtsalt see, et mina olen kunstnik, tere, see ei tule nagu, et... Mul on see hästi harjumatu siia maani, et see kuidagi, see on hästi äge, ma olen õudselt tänulik ja see on nagu tõesti, see tundub minu lihtsalt nii hoomamatu, aga ma ei oskagi nagu seda kuidagi rohkem kokku võtta, et see oli lihtsalt selline lihtsalt juhtus ja see on äge ja see edasi igapäev juhtub, sest et inimesed on järjekorras, terve aasta aega olnud järjekorras, mitte terve aasta aega oodanud, aga ütleme, et mul selle aasta jooksul ei ole nagu järjekord otseselt ära kadunud kidagant, et see on nagu hästi ilus, aga hästi uskumatu. Aga kuidas sa ennast siis nimetad? Tead, ma ei tea, ma olen tegelikult põnevil, kuidas te mu seda podcasti siis juhatame. eks me saame teada pärast salvestust. et selles mõttes ma nagu märkan, et inimesed, kes fännavad, on ka ole veidere, mida ma siin haibin ennast, aga et inimesed, kes toetavad minu mingisuguseid tegevusi, nimetavad minu nagu erinevalt. Et mul on nagu Instagrami mõttes on jälgid täiesti erinevatest kategooriatest, kes kuidagi oma väel pole seotud. On inimesi, kes on jälgivad minu tegemisi kunsti pärast, on inimesi, kes jälgivad minu tegemisi laste pärast, on inimesi, kes jälgivad mu tegemisi kodusisustuse pärast, retseptide pärast, niisama mingi muidu pulli pärast on ja võib-olla unustasin midagi ära veel ka, ma ei tea, et sinu ise loome pärast. No jah, võib see karakter nagu seob seda sealt, et aga mis ma nagu olen märganud, et inimesed, need, kes jälgivad mind erinevalt asja pärast, nimetavad mind erinevalt, et see on see kodublogija või see on see retseptiblogija või see on see ema. No, ja mulle tegelikult sobivad kõik need asjad ja mul on endal nagu hästi keeruline öelda, et millega ma tegelen, et nagu see sõna sisulooja näiteks ma tunnen, ei võta seda võib-olla kõike kokku, sest et ma sisulooja on tänaseks ka kujunenud lihtsalt üheks osaks sellest, mida ma teen, aga ma kuidagi olengi selline siuke ma ei oska sellel ei ole nagu mingit nime ja ma võib-olla tunnengi, et võib-olla ongi õige, et ma ei peagi ennast nagu kuidagi mingitesse raamidesse panema mingisuguse etiketiga, et alati kui ma kohtun uut inimestega ka, siis ma peagi kunagi küsida, et millega siis sina tegeled, sest tavaliselt inimes ütleb, et ma olen õpetaja või ma töötan pangas või midagi, et ma pigem nagu ma tahaks nagu teada, et mis nad veel teavad, nad kindlasti teevad veel mingid asju ja see, et kas inimene on õpetaja või töötab pangas, see ju tegelikult ei defineeri neid. Et ma ise ka nagu kuidagi tunnen, et inimene on nagu palju laiem mõiste kui see, mis ta nagu ametilt on või see etikett, mis ta nagu kinni, noh, nii-öelda see sit, mis teile külge pannakse.
et siis ma nagu ja ma ei tea, ma ütlen, et ma olen Liisu ja siis ma lihtsalt hakkan rääkima ja siis tekivad mingid huvitavad teemad, et ma ei tea, ma võib-olla pean nagu seda lihvima seda, et tere, mina olen tegelen sellega. Ma veel mõtlen, ma veel töötan selle kallal, et see on lihtsalt selle aastaga on kõik need asjad nagu kuidagi kokku kontunud, need asjad, mis ma teen, et ma lihtsalt, kuna seda kõik on hästi intensiivselt palju olnud, siis ma ei ole jõudnud võib-olla endas mingit sügav psühhoanalüüsi teha, et mis asi ma siis nagu olen, et ma ei ole päris üks, aga teine, ma olen kõike natukene. Vot. Me võime sulle kodu ülesandeks anda, et me lanseerime su nime koos selle podcasti, me selle tiitli koos podcastiga, no, et selleks ajast, kui eetrisse läheb, siis on vaja, et oleks olemas. Ja ei võib, noh, selles mõttes, et sisulooja on fine, kunstnik on fine, elustiili blogija on fine, et ükski hakka mulle vastu nagu, aga ma ei tea, võib-olla sellistele kokkondiiter keevitajatele on vaja nagu mingit ühte sellist nimetust, kes, lihtsalt inimesed, kes teevad asju, mis neile meeldivad. Multitalent ütlen ma lihtsalt. Asjapulk. Tead, meil oli koolis kunagi üks õpetaja, kes asendas kõiki tunde ja teda kutsuti universaaliks. Ja tema kohta see käis nagu kuidagi halvustavalt, mida isegi miks, aga mina küll võin julgelt öelda, et ma võin olla vabalt tegelikult universaal, et mulle meeldib tegelikult olla universaal, mulle meeldib õppida igast uusi asju, harida ennast mingis sajas erinevas, üksteisega mitte kokku käivas valdkonnas ja ollegi selline universaal, et tegelikult see on nagu okei, et võib-olla peaks nagu selle käibele võtma. Mina olen kasutanud enda kohta generalist. No vot, ja vot ongi, ega ma pean hakkama tegelikult inimestelt küsima, et kuule, et kuidas te nimetate ennast? Ma panen selle kirjas ja universaal versus generalist, palun Polli Santa teada, mis läheb. Väga hea. Väga hea. Ma tegelikult tahaks küsida, sa ütlesid alguses selle kohta ka, et sa ei osanud hinnastada kuidagi oma loometööd. Kuidas sa lõpuks siis oma tellimuste täitmisel selle hinnasildi ikkagi sinna külge panid? Esimestel töödel või? Ja sest kindlasti on väga palju neid, kes struggleivad täpselt samamoodi, et nad teevad midagi loomingulist. Kuidas ma nüüd hinnastan? See ei ole nagu tunnitöö, et ma istusin nagu... Esimene... Ja Loora, kes mult tellis see tõrku ja ilmselt jääb mulle igaviseks meeldeks, et ma tegelikult ei tunne teda, aga ma jälgin tegemisi nüüd Instagramist, et need esimest kaks maal olid minu nagu beebid, et ma tahtsin näha, kus nad lähevad ja mis nad teevad. Ja ta müüs vahepeal oma kodu maha ja võttis uuda kodu kaasa ilmselgelt. Tõtsin, et ei, et kunagi ta saab rikkaks. See, et noh, unistada võib. Aga ühesõnaga, et tead, ma olin nii šokis, jälle šokk, ma olen nagu kaks šokis. Võib-olla see on tegelikult õige sõna. Ma olin nagu heas mõttes nii üllatunud, et keegi tahtis minu maale osta, et venda koju panna, et okei, sa võid osta mingid asju ja kui sulle meeldis, sa peidad ära, aga nagu kaks suurt maali, kuhu sa peidad, et sa pead nüüd ju vahtima terve elu, eks? Et ma ütlesingi tal, et tead mis, et ma ütlesin, palju mu materjali kuulu on ja palju mul läks aega nendega ja ma ütlesin, et tead mis, ütle mul ise hind. Ja see ei ole võib-olla kõige targem nõu isegi, mida anda, aga ma kuidagi nagu tundsin, et kui tema minult neid maale tahtis tellida, siis järelikult oli ikkagi natukene uurinud ringi, mis kunst maksab. Ja ilmselgelt ma ei saanud küsida seda kunsti, mida, või seda hinda, mida küsivad kunstnikud, kes on terve elu, eks ole, sõna otses mõttes on ju peos suhu elanud ainult tiib kunsti inimene ja mul mega respekt nende inimeste vastu, et nad on nagu terve elu nagu milleski spetsialiseerunud ja see on hästi, mul on hästi suur respekt nende inimeste vastu ka. Aga et ja ma ütlesingi ja siis ta ütles väga normaalse hinna, ma võin seda praegu ka rääkida, aga mul tegelikult on nagu minu mõelest seksiste rahast võib alati rääkida, ma ei saa aru, miks inimest palju nagu ütle, et tabu on, ja. Aga et me lihtsalt lepsime kokku, et esimest kaks maalit ostis mul täkki 500 euroga kokku ja see nibin-nabin nagu kattis mul ära, põhimõtteliselt oligi materjalid ja ma oisin ikkim tahtsin kvaliteetsed materjale kasutada, eks ole, kvaliteetsed lõuendid, et lõuendil on väga suur vahe, aga pärast seda ma ikkagi olen oma hinda nagu tõstanud ka. Väga tubli. aga lihtsalt oligi, et ma arvan, et sel hetkel ma poleks isegi vahet on, mis ta nagu ütleb, et pigem oli nagu see autunne, et keegi nagu usub minusse või et asjasse, milles ma ise veel pole nagu uskuma hakanud, et keegi näeb minu mingis kätetöös kunsti, milles mina ise veel kunsti pole näinud. Ja, et pigem oli nagu see oli siuke hästi tunnustav, aga sealt edasi oli küll jah, et ma tegelikult võtsin nagu selle indikaatoriks natukene, panin juurde on ju hinnale ja hakkasin nagu sealt minema. Et, ja praegu on ikkagi see, et ma olen ikkagi oma hinda
noh, ma näen ka, et mu üks asi on nagu hind, aga teine asi on see, et ma näen, et mida rohkem ma teen, seda rohkem ma panen, ma nagu viimistlen, ma tahan, kuidagi võtan seda ikkagi asja tõsiselt, et see läheb kellegi koju on ju see maal, et ma ikkagi, mul läheb mingi 3 korda kauem aega kui mu esimeste maalidega, et ma tahan ikkagi aina paremini ja aina kuidagi ilusalt hajutatumalt ja kuidagi, et ma nagu näen meie rohkem aeva, et sellepärast ma nagu võtsingi tegelikult sellega ette kindlalt endale, et ma pean hindasi tõstma ka ja nagu jälgima seda, et ma ikkagi, kuna ma öösiti ainult maalin, sest et ma päeval ei saa maalida, et siis, et see peab kuidagi lõpuks olema mulle nagu ka noh, motiveeriveks või noh, nii-öelda ära tasub lihtsalt, et motiveeriv, aga et tasub, ta peab iga tahes olema. No nii, et näe ikkagi oma tehtud tööst peab küsima väärilist hinda selles mõttes. Sest ainus asi, mida me elus tagasi saa on aeg ja sa paned oma aja sinna sisse. Jah, täpselt. Nii, aga meie esimeste mäng. Võtame siit 3. Küsimuse ja see on esimene eeskuju. Kunagi oli siuke sari Sabrina teismeline nõid. See on ikka veel Netflixis, on nüüd mingi uus. Tegelt või? Netflixis on mingi uus versioon sellest. Issand jumal, ära räägi, ma panen siit otsa minekut. Sa ei saa saad maali või? See ka, aga ühesõnaga... Sa saad maali teha vaadata samal ajal, jah? Tead, ma ei saa, ma tegelikult ei vaata, ma ei kuule mitte midagi samal ajal. Sa ei saa vaadata, kui sa maali. Ma ei kuule mitte midagi ja ma ei vaata mitte midagi, kui ma maalin, et see on nagu kuidagi kujunud selliseks. Ma tunnen ennast niimoodi kõige paremini, et aga räägid seeskujadest. Sabrina, jah, tead, ma arvasin esimest mingi 4-5 aastat, kui ma seda seriaali vaatasin, et ma olen ka nagu neid. Ja ma tegi kõik, et ma arvan kõik noored on seda teinud, et arvavad, et minu sõrmest tuleb siit see, ma saan asju liigutada. Ja ta oli nagu tõesti nagu siuke, et ma tahtsin olla tema, et see oli nagu kõige tugevam võibolla selline mälestus, mida ma nagu mäletan. Aga mul on üks päriselu eeskuju ka tegelikult olnud väiksena ja see oli mu sõbranna, kes meiega samas kohas elas. Ta oli must aasta, on aasta vanem ja mul on õde minust aasta noorem ja ma alati mängisime koos, aga tema on nagu selles mõttes, ma vaatasin alati tal alt üles, sest et ta ema isa töötas laeva peal. Ta oli hästi varakult, pidi hästi iseseisev olema juba ja ma mäletan, kuidas mu paps alati ütles, et kuulge plikad, et tee siin ainult kaklete ja vingute ja laamendate ja kulutate raha jäätse peale ja pätsate umbes vanam rahakotist jäätse raha. Aga Merka, vaadake Merka, tema oskab ise süüa teha, koristada ja ei kuluta kõike raha laiaks. Ja tšau Merka, kui sa seda kuuled praegu, aga Merka mulle siia maani nagu oma siukse olekuga nagu hästi võibolla, nagu siuke suure mõde, ma olen enda peres kõige vanem. Et mul suuremat tõde pole olnud, aga tema on nagu siuke suurema ees, kui alati olnud, et tal on alati hästi ägedad ideed olnud, hästi sõike peale hakka ja sõike siiamaani ta kogu aeg katsetab mingid uusi asju. Et see on mulle selline sõike low-key ja alati sõike inspiratsiooniks on. Et, ja, tšau Merka. Mulle Merka juba väga meeldib. Ma mõtlen ka tšau Merka. Nii, aga räägime sinu esimesest koostööst. No tegelikult see on ju väga kaua aega tagaseks. Ma olen ju Instagrami teinud, mul on Instagram olnud, kui mida Instagram teinud, siis ma kõen kohe, ma olen, et siis ulu, ma teen Instagrami. Mul on ju Instagram olnud mingi 9 aastat et ja sellest 7-8 aastat ma ju tegin täpselt sama asja, mida ma täna tegin, lihtsalt mingi 800 jälgega, nii et sõbrad tuttavad mingid soa välismaalased, kes ma kuskil kunagi olen nagu kohanud, et esimene koostöö, oligi tegelikult siis, kui me olime just kolinud muude koju, siis muidugi läks kõik nagu, siis juhtus kõik asjad, kunst, Instagram, kõik kuidagi tulid kuskilt need jälged, ma ei saa nagu aru, kust nad sisse voolavad ja mis nad nagu vaatavad ja mis nad tahavad ja hästi äge tundus, aga lihtsalt seda oli kõik nagu kuidagi korraga palju ja ma osan nagu seisukohta võtta ja siis samal ajal tuleb mulle kiri kaubamajalt, et tere Liisu Miller, meil on sulle kingitus. Ja sel hetkel, saad aru, sa oled nagu pool oma kodusisustusest tegelikult kaubamajast ostnud ja nagu tuli hingeline kaubamaja fänn on ju. Ja siis kirjutab sulle kaubamajast keegi, et meil on sulle kingitus. Tahad mulle midagi anda. Tahad mulle midagi anda. Et, sa oled tasuta või? Sa oled täiesti tasuta. No, selles mõttes ma ju, kõige esimene asi, esimene märkamine on ju, kellegi poolt niimoodi, koostöö mõttes, kingituse mõttes on ju. Et ma nagu otseselt ausalt öeldes
ei osanud ka nagu muud teha, kui korraks õnnest killjuda, et issan jumal on ju. Ja ma mäletan seda taldrikut väga hästi, mis sain sealt, see oli väga ilus Marimekko taldrik ja ma tegin kohe feedi pildi sellest ja noh, täna enam ju suvalisest PR pakist ei tee ju feedi pildi kohe. Aga see ei olnud mingi suvaline pakk ja see on noh, üldse kaubamaja, mul on kaubamajaga väga head suhted ja hästi armsad inimesed on seal, et see oli nagu selline esimene tunne võibolla, et oo, et kas see nagu hakkabki olema nii ja mis edasi. Aga esimene tasustatud koostöö oli mingi kuu või kaks hiljem ja see oli Bolt Foodiga. Nii et, ja siis ma olin juba oma ettevõtte ära teinud ka, et ma kuidagi nagu sain aru, et mul oli kunsti pärast nagu nii vaja ettevõtte teha. Et ma nagu, minu jaoks on nagu oluline, et ma ikkagi ajan asju nagu korrektselt, et ma olen sõike õudne ülepõde ja et siis, kuna mul juba ettevõtte oli registreeritud, et siis ma nagu sain nagu suhteliselt lihtsa vaevaga kohe automaatselt suunata, et jah, et me nüüd ikkagi teeme tasuliselt või noh, kuigi Bolt Food ei pakku, mina ei öelnud, teeme tasuliselt, nemad pakkust ise. Ma arvan, muidu mul oleks tasutada. Et see ikkagi esimeste koostööde puhul sa ütled, et jah, ma tahaks raha ka, vaid sa oled mingi, jah, muidugi teen, tahate mulle midagi anda, tasuta süüa, tasuta see, ma tasuta see. Nüüd me räägime. See on jah tegelikult nii kummaline, kui vähestel sisuloojatel on oma ettevõtte, sest tegelikult on ju nii lihtne oma ettevõtte luua. Ja ma nagu, jah, lihtne on luua iga tahes ja tegelikult ei ole see midagi raske, et lihtsalt nüüd tuleb see aasta lõpp, ma pean nüüd esimest aastat tegelema selle raamatupidamisega. Ma olen saast aru, aga selle jaoks on raamatupidaja. Jah, on küll ja mul on tegelikult raamatupidaja olemas. Soovitan. Jah, et selles mõttes ei ole midagi hirmsat ja ma tegelikult nagu arvan ka, et kui on nagu aru saada, et neid koostööid tuleb, siis tegelikult see firma tuleks ikkagi ära teha ja ma arvan, et see motiveerib ise ennast lõpuks ka ikkagi rohkem võibolla nagu suunamegi ennast sellise isetegevusega tegelema, eks ettevõtlusega siis on ju, aga jah, et seni kuni sul seda pole, seni see võibolla ka automaatselt mõtled, ah, mis ma siin umbes, jah, et ma võin selle pakikse võtta ja võibolla kajastan on ju. Et nii palju raskem on raha küsida on ju. No jah, sisult on ju võim, no kuidas sa küsid raha, et sa küsid raha kinkkaartides, eks. Või töölepinguga. Ka variant, aga enamus ikkagi, noh, see on nagu niivõrd palju rohkem stress, et pigem on ikkagi juba nagu oluliselt parem tunne see, et sa saad ise endale seda nagu teha, sa saad ise seda seal siis sätida, mis ja kuidas sa teed, kus sa maksad välja, kas sa, ma ei tea, investeerid edasi, kas sa investeerid endasse, mis iganas on ju. Ma ei tea. Enamus meie kuulejad teavad sinu praegust kodu väga hästi, sest see on lihtsalt nagu wow. Aga milline oli sinu esimene kodu? Mis on esimene kodu, eks? Kas see lapsepõlve kodu või esimene kodu, mis me Robiga osime? Ise nagu lapsepõlve kodust kui sellist pole võibolla mõtet rääkida, aga lapsepõlve kodust mul nagu see väike sisustuspisikiga tähest tuli kaasa, sest ma mäletan, kui ma olin väike, mu emad oli jumala tihti koju ja ma olin terve kodu ümberdastnud. No täiesti niimoodi, et mina nagu eeldasin, et ta on mingi, oh vau, kui lahe, et on mingi maili ja midagi üles, mis siin toimub. Ja ma märkan, et mu kõige vanem poja 5-aastane, tema teeb seda sama asja praegu. Et ta natuke aega tahab üksi olla, siis ma olen üles vaatan, tüüp on terve toa ümberdastnud. Ja see on nii lahe tegelikult. Aga meie kodu oli, mis me, võibolla räägin sellest kodust, mis me esimesena ostsime, oli meil Kalamajas. Ja mu esimene poja oli siis 3 kuud vana, et kõik sai kuidagi hästi ruttu järsku käis, et me isegi ei planeerinud, et unistan mingit omast kodust, me olime oma üürikodus hästi rahul ja värsked lapsevanemad ja sõike. Ja siis kõik juhtus väga järsku kuidagi, ossime ära, saime laenu, olime väga rõõmsad, aga siis ma mäletan, et siis ma juba olin, et oo, et noh, et ma saan ju kõik ise valida ja et noh, kuna me üürikodust kolisime, meil mööblit väga ei olnud, et siis me ossime kõik uued alates noad, kahvleid, klaasid on ju. Ja mäletan, et esimest nädalast saati mida hakkas juba häirima see mõte, et selle niimoodi, et selle köök, vannituba ja põrandad olid ju noh, sees juba. Et maksin nagu esimest nädalast saati oma uues kodus unistama oma uuest kodust, järgmisest kodust. Et kunagi, kui mul on see uus kodu on ja siis ma teen sellise köögi, siis ma tahan, et vannituba oleks selline, siis ma tahaks, et veel põrandad oleksid sellised ja siis Robi mul kodus. Mis asju sa räägid, et me just kolisime, on ju, et sa unistad juba järgmisest kodust. Aga ma teadsin, et me see Kalamaja kodu oli selline 5-10 aasta projekt, me teadsime, et me tahame veel lapsi saada ja et see kolimine ühel hetkel on paratamatus. Noh, muidugi me ei teadnud, kas me saame veel lapsi või millal nad tulevad, on ju, aga me
meil oli see teadmine sees, et me tahame, noh, Robi rääks neljast lapsest, ma ütlesin, nagu vaataks järjest. vaataks nagu järjest, et millal see katus sõitma hakkab. Praegu me oleme kolme peal. Ja, jäädavalt, aga, ja, aga et selles mõttes, et see Kalamaja kodu oli nagu hästi sellise märgilise tähtsusega ikkagi sellesse sellise järgmise koduloomise protsessis, aga see Kalamaja kodu mulle jääb ikkagi eluks ajaks hästi sükses südame lähedaseks, et ma sain oma järgmiselt kaks last seal ja kogu see Kalamaja kant on mulle hästi selline südame lähedane, et mulle tõesti ei meeldis seal. Et võibolla kunagi, kui me oleme vanad peerud, Robiga nagu Robita, kui me vanad peerud, siis me ostame Kalamaja mingi loft kvarteri endale või mingi vana kvarter, teeme selle pimbim üles, on ju. Mina teen. Tema on see, et võiks teha ja siis ma hakkan umbes surfama, et ta mingi väga hea mulle soovib. Tema räägib, tema teeb ka. Nii et jah. Aga ta ei ole siuke, kes paneb ise käed külge ja hakkab seal ei. Ma alati räägin, et Robil on nii palju andeid, ta on nii andekas, aga ta selles üldse pole kahjuks andekas, et me ei ole kumbki võiks üks väga kätega inimesed. No nüüd see aastaga tuleb välja, et ma olen kunstnik. aga põhinali oli ikki kogu aeg varasemalt see, et Liisu ja Robi on kõige nagu kätetumad inimesed, kes on nagu üldse olemas, et Robi on tõesti, ta on nii palju andeid, ta on nii andekas, ta on nii tubli oma nende tekstide kirjutamisel ja tubli muusik ja ta on nagu hästi äge loome inimene, aga tal ei ole nagu seda, et täna laupa hommikil 7 paneks tunked selge, läheks garaasi puurima. Et seepärast ma ka oma maja ei ostanud, et meil ei ole nagu seda garaasi vajadust, kus keegi saaks auru käia nagu välja lasma, toksida midagi. Äkki sul on vaja varsti suuremat kohta. Jaa, võibolla tõesti, aga tead, mulle tegelikult õudselt meeldib kodus teha. Mulle väga meeldib kodus teha, mulle väga meeldib mu kodu, mulle väga meeldib see vaade, mis mul kodust on. Ja mulle meeldib, et ma saan seda teha sellel ajal, kus ma nagu ise tahan teha. Et kui mul oleks mingi atelie kuskil, siis ma kuidagi tunnen, et see on veel üks kohustus. Mul on praegu nii palju kohustusi ja projekte ja asju, millest ma vastutan, et ma tegelikult ei taha võtta mingit lisaasja. Mulle tegelikult sobib see, et ma saan seda niimoodi omadel tingimustel, omades ruumides teha. Sellest Robit õudselt häirib, et ma olen kõik meie põrandad ja ära värvinud ja lökertanud värviga. Sa saa isegi pikevalt rääkida, ma tean, et ta hakkab kuulates valustama. Sa kunagi ei õpi, kunagi ei pane ühtegi paperit alla. Nii, aga me jõuame kindlasti ka kodust rääkida. Ja. Räägime viimase asjana siis meie esimeste mängus esimesest emadusest. Sain emaks, kui ma olin 24. Robi oli 22, aga just 23 saame tämmast aasta noore. Ma alati räägin, et mind hoiavad noored mehed nagu. Robi on tõrts noorem ja mul on kolm poissi kodus ka, siis on nagu noored mehed. Ja koel ka, kes on ka isana. Mina ja mu mehed, aga... Esimene emadus, see oli hästi eriline, hästi hirmutav, siis on nagu siin olemine. Eriline ja hirmutav, võib-olla siuke ootusikas. Väga põnev, aga samal ajal oligi see, et raske oli ennast nagu kuidagi emane ette kujutada. Et mul oli hästi lihtne kujutada ette Robi isana, hästi lihtne. Sest me olime koera võtnud, meil oli koera olnud juba siis paar aastat ja ma nagu nägin, et Robi saab nii hea isa. See on nagu... No sa saad kohe ära, kuidas inimene nagu vastutuse võtab ja kuidas ta nagu muretseb. Ja et see ei ole just see koer umbes, et tema kujub tegeleda. Nüüd hakkame treenima teda, vaid ta pigem nagu laps, eks? Et ma olin 100% kindel, et Robi saab väga hea isa. Ja ma olin nagu, ma uskusin, et minust saab hea ema, aga kuna mul ikkagi nagu... Minul endal on ilmselt mingisugused nagu kollid peas... väiksest peale, kus ma nagu tunnen, et mingid ärevused ja mingid sellised emotsioonid, mis ma nagu tundsin, et ma ei taha, et kandu mu lapsele edasi. Et siis, et ma mäletan, et me käisime Robiga veel enne kui William sündis, käisime sellisel ettevalmistaval kursusel nagu, noh, see nagu oli nagu teraapia, aga nagu ei olnud ka, et sellist ongi nagu paljud teraapiaid pakuvad sellised lapsevanemaks saamise mingi siuke ennetav. Starter back. No põhimõtteliselt jah, et see oli ka hästi nagu hea, ma tõesti soovitan, et üldse terapeutidest rääkida, ma tõesti väga soovitan, et ma tänapäeval see pole mingi häbiplek, et keegi käib kuskil rääkimas kellegi kohen. Et see oli, see kuidagi kaasneb siis minu selle esimese emadusega, ma arvan, et see oli väga oluline ka, et kuidagi koos minna ja koos nagu aru saada, et see Liisu ja Robi
tiim on nagu hästi oluline, aga et me nüüd saame nagu natuke teissuguseks tiimiks või nagu kasvame natuke teissuguseks tiimiks, et jah. Aga kõik minu rasedused ja emadused on hästi erilist, on hästi erinevad ja lapsed on hästi erinevad ka, et nad on kõik väga erilist olnud, aga lihtsalt see nii-öelda nullist lapselt ühele minek on nagu võib-olla emaduse mõttes lihtsalt minul inimesena võib-olla kõige suurem nagu muutus on ju. Aga mis need asjad olid, mis ta mainis seal või esile tõi või mis see nagu starter pack endas lõpuks kujutas? Ja kus see käisite? Me käisime Küllike Liljastik, ma olen tegelikult varem ka temast rääkinud, kui mult on küsitud, et kus nagu saaks abi. Tead, see ilmselt ikkagi, see starter pack ei ole selline, sa lähtsalt mingi kursusele ja kuulad ära, ilmselt juks asja on ka. Mm-hmm. Pigem see oli ikkagi sellest, et hästi nagu tugevalt minu mingisugustest mustritest lähtuvalt ja Robi mustritest lähtuvalt, et kuidas meie, ilmselt see kõik tegelikult taandub nagu sinna, et kuidas inimesed käituvad, kui neil on tassid tühjad, eks? Ja kui sul on tassid tühjad, sa hakkad käituma siis nagu niimoodi nagu su Rooma ajaju ütleb, nii nagu sul on nagu kuskile niimoodi sisse talletunud see muster, mida sa võib-olla üritad elu eest ära hoida, aga kui sul on tassid tühi, siis sa ei hoia midagi ära, ja siis kõik tuleb kuskilt. Et siis ma heliefektidest täna mingi mega päädas. aga ühesõnaga, et pigem oli nagu jah see, et see ei olnud nagu koht, kus et me läheme nüüd oma suhet otseselt tugevamaks tegema. Pigem see oli nagu koht, kus me lihtsalt saime võib-olla oma hirmudest nagu rääkida, et mida meie tahaksime teha, kuidas meie tahaksime võib-olla oma lastega, mida me tahaksime teistmoodi teha, et mitte, meil on väga, väga tublid ja ägedad vanemad, lihtsalt iga üks tuleb oma pagasiga ja lapsed tulevad alati oma pagasiga, kui nad suureks kasvavad ja me oleme ka lapsed olnud, eks, et me nagu tahtsime, et seda pagasit võib-olla kas minimaalselt edasi anda või õppidagi seal ja seal reaalselt me võtsime case by case, on ju, et kuidas nagu seda pagasit nendel hetkedel mitte edasi anda, kui sa oled nagu täiesti tühi ja käitud võib-olla niimoodi, nagu sa tegelikult ei tahaks käitud, eks, või kui sa käitud näiteks oma lastega koos või laste juures olekul või siis oma mehega või naisega on ju käitud niimoodi, nagu sa tegelikult tead, et ma ei tohiks käituda, et kuidas siis, kuidas seda nagu kas ennetada või kuidas meie näiteks üksteisele saame nagu, me tunneme üksteis nii hästi, me oleme nii kaua koos olnud ka juba varsti peaga 10 aastat, et kuidas me saame nagu, kui me näeme, et üks hakkab nagu üle keema või üks hakkab nagu õudselt tühjaks muutuma, nagu pügistatud sidron on ju, et kuidas me saame nagu seda peatada või et kui me näeme, et üks meist on väga nagu üles kiritud mingist asjast, et kuidas seda nagu seda natukene nagu maandada niimoodi, et see asi ei keeks nagu täiesti üle ja ei läheks nagu miisugusse väga nagu sinna ei kunagi maale, kuhu sa sattuda ei taha, eks, et jah, siuke kogemus meil tõsi soovitan ja ma arvan, et lapsevanemad täna üldse siuke hea asi, mida teha, ka siis kui sul juba on lapsed, ei pea tegema nii kui sul pole veel lapsed. Kui tihti seda üldse ette tuleb, et ongi, no tass on lihtsalt nii tühi nagu? Ikka tuleb ja ma arvan, et kui inimene ise oskab pidurit tõmmata, siis tuleb keegi teine nagu appi võtta. Minul ikkagi juhtub seda päris palju, et ma võib-olla nagu, ma naudin hästi palju erinevaid asju korraga. Mulle väga meeldib see, et on kogu aeg hästi palju nagu põnevaid asju. Aga see ilmselgelt ka kulutab mind ja vahel nagu see reaalsus nagu taju kaob ära, et sa ei saa nagu võib-olla aru, et mis siis lõpuks kõige suurem prioriteet on. Ja siis on nagu vaja, et keegi on nagu see tõmbab nagu pidurit. Ja Robi on minu kõige suurem fänn ja kõige suurem pidur. Ja meil on vastupidi samamoodi. Et kuna praegu on minu lihtsalt hästi palju korraga, viimane aasta on lihtsalt hästi, see on hästi äge, et see on nagu Liisu aasta, et meie peres on Liisu aasta, aga ma tegelikult nagu õudselt hindan seda, et Robi on nagu see, kes aitab minu seda tassi võib-olla monitoorida, et kui ma ei saa ise päris hästi aru, et nüüd läheb nagu, et nüüd nagu läheb lappama. Kuidas ta seda teeb? Tead, hakkab niimoodi natukene nagu niimoodi, et ma saan tegelikult kohe, ma saan aru tegelikult juba siis, ma saan juba tema hoiakust aru, et nüüd, mis peame rääkima, et tema hoiak on juba selline, et kuule, et kas saaksid äkki need asjad hiljem teha, kas see on praegu oluline, et siis ma olen mingi, mul on nagu ainult ülikiirelt vaja siia ära teha 2 tundi, et ei, ma kohe tulen ausalt 5 minutit, 4 minutit, mis iganes on, et tegelikult ma tean, ma ei ole enda vastu aus, on ju, tema teab, et ma ei ole tema vastu aus, kui ma ütlen, et mul nagu
ausõna, ma pean selle ära tegema. Et siis ta on tegelikult hästi konkreetne, ütleb, et tead, et kas sa arvad päriselt, et see on oluline või? Et mis meil nagu praegu siin oluline tegelikult on. No. Üldiselt sellest nagu piisab, ma tegelikult saan nagu aru, et oota, et ma olen tegelikult igal pool asendatav, aga ma ei ole kodus asendamatu või nagu asendatav, eks? Et ma ei ole oma lastele asendatav, ma ei ole oma Robile asendatav. Noh, inimest võid öelda, mida tahad, tegelikult ma ei ole. ja minul ei ole Robile asendust võtta kuskilt sellist ägedat nagu tonna, et ma tegelikult pean seda nagu meelde endale tuletama, sest et see on nagu nii, see on tegelikult ju kõige loogilisem asi, mis mul on, onju. Aga see sotsiaalmeedia, onju. Ta tekitab sinu siukset tunde natuke nagu saaks siuke kõik võimas. Ja see on noh see on nagu raske kuidagi kokku nagu võtta või nagu üht noh seda mõtet nagu kokku võtta, et seda mis ma mõtlen see kõik võimas all, et lihtsalt see väljapool elamine. Et sa saad nagu hästi palju tunnustust väikest asjadest, et noh, mul hästi palju kirjutatakse, et sa oled tõeline supernaine, sa oled nii vinge, sa teed seda nii hästi, sa tore, et ma näitan tegelikult ju oma igapäeva elu, on ju, väiksed asjad, et mis ma õhtusöögiks tegin või mis me lastega tegime, et nad on tegelikult iga inimene supernaine või supermees, no ei kõik teeme enda asju, ma annan oma lastele süüen, paneme triidesse, me saan lastaeda tegelema oma tööga, on ju. Et inimesed teevad tööl nii palju super lahedad asju, et nad lihtsalt, noh, neil ei ole seda platformi, kus nad näitavad seda ja siis võib-olla või peada mulja, et mina teen nagu või jõuan rohkem, see ei ole tõsi, me kõik teeme väga palju asju, lihtsalt minul on kuidagi kujunud see, et see on nagu just kui taldrikul näha kõigi jaoks ja ma saan täiesti ebanormaalselt palju armastust selle eest ja see on... Noh, jumalt, noh, selles mõttes jumalt tahtud, ma ei ole mingi perekooli peksulamas on ju või peksukoer, et kuhu koputada saab. ma olen nii hoitud oma selle Instagrami nagu community, ma ei tea, kus see eesti keeles on, nagu kogukonna poolt. Mul on tõesti nagu nii vedanud, aga see on nagu asiga, millele võib veits nagu see reaalsust ära kaduda ja katus sõitma hakata, sealt tulebki see, et kuule, ma teen ruttu 2 minuti ainult veel seda, et ma vastan talle või et küsis midagi või et on väike mure, et ma aitan teda. Samal asjal, et mul terve pere, eks, ootab mind sööma. Ja siis minu nagu see aju, mis on dopamiini täistanu sellele Instagramile, sellele tunnustusele, mis ma saan nagu noh, ebanormaalses kogu siis väikeste asjade tegemisest, unustab nagu ära, et tegelikult on ju mul olulisem minna nagu nüüd panna see telefon ära, panna see põlemise telefon ja minna nagu olla oma perega. Mitte, noh, ma ei taha jäta mulle, et ma seda üldse ei teeks, et ma olen väga, väga perekestne inimene, aga need on need korrad, kus Robi nagu tuleb, vaatab väga teisiselt, ütleb, et kuule, et mis sa nüüd siis arvad, et mis, noh, kas on päriselt oluline või? See on nii ilus asi, mida küsida tegelikult, mida me võiksime kõik endalt igapäevaselt küsida. Ja. Eriti scrollides. No. Ja just see, et ta küsib. Ja. Mitte ta ei ütle sulle, vaid et ta küsib. No see on see, kuhu me oleme 10 aastaga jõudnud. Et meil on ikka väga palju erinevaid. Me räägime hästi palju ja aegalt on ikkagi vaja nagu torud korralikult puhtaks saada ka, et ainult räägime seda piisa. Et mis ma nagu tahan öelda on see, et see on nagu see, kuhu me, see on tegelikult hästi mõnus koht, kus me jõudnud oleme. Me oleme õppinud nagu tülitsema niimoodi, et või nagu nii-öelda üksteisele siis mingid asju nagu ütlema, kus sa kohe ei lenda kaela nagu. Et sa tegelikult nagu räägidki mina vormis, mina tunnen niimoodi, see sinu käitumine paneme niimoodi tundma ja minu mõelest see ei ole okei võtta. Mitte, et sa tegid seda ja umbes ei või pakid asja, eks. Et see on see, kus me oleme nagu jõudnud, aga noh, see ei tule automaatselt, et selle kallal ikkagi vaja hästi palju tööd teha ja selle kallal on nagu, no sinna jõudmiseks on ikkagi vaja nagu paar korraga auku ka läbi käia, eks. Ja ma arvan, et see on hästi normaalne ja hästi tervitatav igas suhtes, et minu mõelest nagu, eriti kui inimesed on kaua aega koos, see ei ole võimalik, et sul on lihtsalt kogu aeg kõik hästi ilus ja stabiilne ja värske. Hoiame suhte värske, 20 aastat, 30 aastat, 50 aastat, ma tahaks näha see värske, et sul see, et pigem on nagu oluline lihtsalt see, et see inis, ma lähen mingi suhte teemadesse, aga mina ei tea, kus kaugel me üldse olen. Täpselt seal, kus peab olema. Et minu mõelest on nagu kõige olulisem suhte puhul just see, et sa leiad nagu
et see inimene on ju kellega sa, kellesse sa armud ja kelle sa hakkad perelooma ja kodu looma, et kõik see, kõik see armumise faas ja kõik see kire faas on hästi oluline, on ju. Aga kõige olulisem on minu mõelest leida nagu inimene, kellega sulle meeldib oma argipäeva ka veeta. Et see on ju ilmselgelt, sa ei saa nagu terve elu, sul ei ole sõike kirge, et sa tahad mingi ainult päevad su voodis olla temaga, on ju. Praegu küll tahaks ausalt nagu noh, selles mõttes, et seda Liisu Robi aega on ikkagi nagu saja lapse kõrvalt on nagu ikkagi vaja kokku sobitadeks. Aga kas tegelikult on nagu minu mõelest kõige nagu loogilisem asi, et sulle peab see inimene lihtsalt nagu meeldima. Isegi kui sulle meeldi kõik asja, mis ta teevad, sa ei saa teda 100% armastada. No, nagu sulle võib see mõte meeldi, sest ma armastan kedagi 100%, aga sorry, mitte keegi, me ei armasti ise ennast ka kahjuks 100%. Pigem on see, et me nagu, mulle üks Rootsi koolitaja ütlus hästi meeldib, et me ei armasta, me ei peagi armastama kedagi 100%. Et 80-20 jaotus on nagu hea, et sa armastad 80% ja sa aksepteerid 20%. Sest et no, sa ei saagi, et kui sul on nagu inimene kõrval, kes on oma mingite veidruste ja tugevuste ja nõrgustega, eks, sul ei saa kõik asjad sobida, et no, nagu ma ju ei tahaks, et see inimene oleks täpselt samasugune nagu mina, et no, kuna ma ei armast ennast 100%, siis ma ei saaks enda sugust armasta 100%. Et pigem nagu on hästi oluline, et see argipäev on sul nagu mõnus, et sa tead, et sa armastad seda inimest nii väga, et sa suudad aksepteerida 20% neid asju, millest te võib-olla ei ole ühel lainel või mis veits nagu häirivad. Aga siin on minu mõelest hästi oluline nagu see piir ka, et mis siin 20% julge kindlasti käi on asjad, mis on võib-olla kokku lepitud, et üksteisel teevad haiged näiteks või et noh, see noh, mingid asjad, mis on nagu ikkagi respekti küsimus, et kui on nagu korduvalt teemad olnud, et kui sa niimoodi teed, see teeb mulle haiget või see solvab mind, siis seda ei saa, aga aksepteeri seda, pane see sinna 20% julka, ja sobib, et pigem nagu see 20% on pigem nagu mingid iseloom omadused või mingid asjad või mingid arusaamad asjadest, mis võib-olla minu omadega alati ei klappi, aga üldjoontes on nagu... Ma just kuulasin eile ühte podcasti, kus räägiti samast teemast ja siis seal oli väga lahedalt öeldud, et õnneliku suhte saladus tegelikult väga tihti seisneb nendes 3-4 täiesti mõtetus kommentaaris, mida sa jätad lihtsalt tegemata päeva jooksul. Et nagu sa saad aru, et okei, kas see aitab midagi, et ma talle seda ütlen, kas see muudab midagi, kui see ei muuda, siis noh, võib-olla see on lihtsalt mingi minu teema ja ma lihtsalt jätan selle ütlemata. Et ma aksepteerin seda, et see, jah. Noh, lihtsalt siis ongi, et mingid asjad on nagu siuksed, kus sa nagu tunned, et kui sa näed ilmselg või sa tead, üks asja näed, aga sa tead, et see su teist poolt teeb tõeliselt kurvaks. Et siis see on asja, mida võiks mitte sinna 20% julka panna, et aga see ongi nagu kommunikatsiooni küsimuseks, et see on kõige aluse, noh, kommunikatsioon on kõige alusega, et sa nagu saad, no, teed sealt nagu arvestatavad järeldused ka, et kommunikatsioon võib väga oluline olla, kui ühtegi järeldus sealt ei tee, siis noh, võime kommunikeerida, palju me tahame, on ju. Kas me jõudsime praegu oma esimeste mängu kõhel poole? Vist küll, jah. Me ikka täna need esimeste mängurekordid tulevad sinna, purustame järjepidevalt. Me puudutasime siin esimeste mängus päris palju seda, et sa tegutsed Instagramis ja sisuloomega, sul on erinevaid valdkondi, mida sa seal kajastad. Ja sa korraks ütlesid, et sisuloome sai kuidagi algus siis, kui sa uude koju läksid. Kuidas sult see juhtus, et 800 ja järsku tuhandeid inimesi, kes jälgivad su igapäeva tegemist? 800 ja 8000, ma ei tea. Selles mõttes, et noh, mul on nagu, ma olen mingid järeldused ju teinud, eks sellest, et see aeg, kui me kolisime uude koju, oli täpselt siis, kui korona esimene laine sai hoosisse, inimesed oli hästi palju kodus, võib-olla otsisid kodu inspiratsioonist palju ja meie just olime kolimas ja kus just enne seda mul oli 2 aastat Instagrami paus, või sõike 1,5 aastat, mul oli nagu see, et mul tegelikult käib see hästi lihtsalt ja no, vahepeal tunne, et võib-olla teeks ka, kustutaks ära, aga et mul oli vahetult enne kui ei. Sa vist ei taha et enne täpselt kolimist mul oligi 1,5 aastat Instagrami paus, mõtlesin üks päev, no, oligi korona, tuli, mõtlesin, teeme lahti ja äge ja mul on mingid ägedaid mõtteid ja et mitte mul on ägedaid mõtteid saada sisuloojaks, vaid et lihtsalt nagu mul on mingid ägedaid mõtteid, mida näidata sõpradele, sest et noh, see oligi nagu mu eesmärk. Ja
ja siis maksime ju igast asju koju ostma ja jumal ägedad asjad olid minu meelest ja ma lihtsalt tegin nagu mingid pilte ja noh, täpselt niimoodi nagu ma enne olen seda teinud, et mitte mingisuguse strateegilise eesmärgiga, et kui tahan saada sisulojaks, muidu pean surema, on ju. Pigem mul, mina nagu, noh, see on pidagi teine teema, aga et kuna Robi mul on tegelenud muusikaga ja temale nagu hästi sobib selline lava peal olek ja selline tähelepanu, siis mina on alati öelnud, et minul on väga fain olla see gruupi nagu see, kes on lava taga, elab kaasa, hängib, on cool, aga et mul ei ole vaja sinna ronida ise laval, et ma olen nagu see ülemuretsa ja noh, et olen hästi tundlik igasuguse sükse lahmiva tagasiside ees, et ma pigem ei taha, on ju. Aga siis ma hakkasin nagu näitama mingid asju ja siis põhimõtteliselt sealt läks nagu täiesti nagu ootamatult lihtsalt hakkas neid inimesi sisse voolama ja kõik see kunstiteema ja toiduteema ja et kuna ma nagu kajastasin niivõrd palju erinevaid asju oma elus, sest ma näitsin ka oma elu on ja natuke sööki, natuke kunsti, natuke koduvärki, natuke lapsi on ja et siis et tuli nagu erinevaid huvilisi ja kuidagi lihtsalt, ma ei tea, kas see nagu levis suus või ma ei tea, kas sotsiaalmeedias suus saab levida, aga siis juhtus see, et ma leidsin üli ägeda soodsa vaiba meile, üli ilus, muidu nagu vaatsin ühte 800-eurist vaipa, Robi oli mingid, ei, nüüd me võime küll lahutama, kui sa selle vaiba ostad, siis on kõik, see on nagu, et sa tead väga hästi, et sa oled ise esimene, kes sinna midagi peale ajab. Ja siis ma leidsin 100-eurise IKEA vaiba, postitasin pildi sellest ja siis hakkasid inimesed kirjutama, kuule, ma ostsin sama vaiba, üli äge ja tänks on ju. Ja siis üks hästi äge suure jälgiskonnaga Preili, Lauren, tšau Lauren, postitas ka pildi, et ma isegi tean, et Laura mind jälgib Instagramis ja siis postitas pildi, et aed Liisu Millerist inspired on ju. Järgmine päev mul oli mingi 900 uut jälgijat. See kas mina sain ka seal. Oh my god, mis toimub nagu, kes nad, kus nad tulevad, mingid vaibaliisu, no siis seal sa isegi vaibaliisu teema. Ma olen alati see, et mul on nagu väga okei endule nalja visata. Ja siis ma nagu aksingi, et et tulite see vaibaliisu tegemisi kaema. Ja sealt nagu sai see vaibaliisu teema alguse, kus inimesed lihtsalt aksid endale vaibaliisu vaipa tellima, kõik aksid mind ära täägima ja sealt see läks nagu edasi. Aga nüüd mul ongi, et ma ühtedeks ma olen vaibaliisu, teiste jaoks ma olen kortsuliisu, sest et ma jagasin ükskord kortsuteipe, mis otsa ette käivad, mida ma nagu, et kuna ma nagu üritan nagu ma ei ole nagu ma ei charge inimesi, kes botoksid endale süstivad, ma lihtsalt ise tunnen, et ma ei julge ja ma ei taha. Et ma, mul ei ole nagu otsu vastu midagi, lihtsalt kuna ma räägin hästi emotsionaalselt, siis mul otsa esiline õhtuks on selline normaalne pesulaud, on ju. Ja siis ma kasutasin neid plaastreid ja ma olin üli sillas ja jagasin jälle on ju jumalaste siirelt ja siis sealt tuli nagu teine 1000 inimest järsku, on ju. Ja siis see kortsud.ee, teen reklaami tasutel, see on hästi minu moodi. Aga hästi armas inimene seal taga, ma ei tunne teda isegikult, aga et ta müüs, mina ei tea, ta müüs mingi 300 pakki neid kortsuplaastreid ja siia maani nagu inimesed kirjutavad mulle sel teemal. Siis osade jaoks ma olen tomatimöksi liisust, ma jagasin ühte oma põhiretsepti, mis päriselt reaalselt elab oma elu praegu üle Eesti, nagu et inimesed saadad mul iga päev oma tomatimöksidest pilti, see on nagu üks sõike, põhimõtteliselt on nagu sõike pestolaadne, mis saab nagu bruschetta peale või pasta peale paned, et see on jumalik lihtsalt. Mul on see retsept instas, mingi vaadake. Aga et mul on nagu neid nimesid poogitakse nagu külge, aga ilmselt ma ise selle kaasa aidanud ja see ongi nagu võibolla minu viis nalja teha selle üle, kui absurdselt asjadega sul on võimalik nagu tähelepanu tõmmata, et ma ei ole nagu seda teadlikult teinud, aga see on läinud niimoodi ja see on naljakas mu meelest ja võibolla ongi, et kuna ma ei ole ise endal mingisugust erilist killi näinud, siis ongi hea öelda, et oma see vaibaliisu või noh. No teadki täpselt nagu sõtta paari madisen, et mitte midagi erilist, ei enda näed, sa ei kuulsaks. Nüüd on vaibaliisu kuskil seal järve keskuse suure bänneri peale ja wow, siis on loe. Sportlandi väga ilused videod on ütlema ausalt, ma vaatsin. Ei no jah, lihtsalt minu jaoks ongi, et kuidas sai vaibaliisust Sportlandi kampaani nägu, ma olen nagu natuke segaduses, et... Mis moodi see nüüd juhtus? See on see Kairi saadab edasi kontosid turundusjuhile. See on äge truk. Ei, aga see ongi, et see on hästi äge, aga see ongi kuidagi, et ma nagu tean, et paljud inimesed võibolla unistavad sellest, et saada nagu jälgeid ja kasvatada kontot, et minul on see pigem ikkagi olnud alati see, et see on nagu juhtunud. Et need lihtsalt inimesed tulevad
ja noh, tänu sellele ma nagu näen ka, et kuna ma ei ole ise põhimõtteliselt oma jälgete kasvatamiseks midagi teinud, et siis on see hästi orgaaniliselt kasvanud ja need inimesed, kes nagu tulevad, nad enamalt jäävad ka. Et, ja nad on väga, väga lahked oma toetavate sõnadega, et, et see on nagu täiesti, noh, ma ei tea, kas saab rohkem kedagi ära poputada, et, et, et see, see on nagu täiesti mega lihtsalt. Et... No, sul oli, sul oli siin vahepeal paar ärevat hetke seoses oma kontoga, ja. Et mis... Ma, võibolla, ei, ma ei hakkud see küsima, mis vaid pigem tahaks teha seda, et, et tol hetkel, kui sa said aru, et sul võibolla ei ole enam seda kontot, ei ole enam neid jälgijaid, mulle, mis siis ma võibolla paar sõnaga räägin, et mul, ja üks hommik ma ärksin üles ja mu Instagram oli kadunud. Instagram oli ära, ära kustutanud. Mõtled küll, et ma olen ettevõtja, ma olen ise enda boss. Aga ei ole. Instagram on su boss ja kui ta otsustab, et kustutaks konto ära, siis sul enam teed. Sul ei ole platformi. Et, see oli täiesti üle öö, täiesti ilma hoiatamata. Ma olin täiesti segaduses, et mis, millega ma olen sinud hakkama saanud. Et, et ma tõesti ei olnud mitte midagi teinud, et selleks seda provotseerida. Aga ma tegelikult plaanin jagada see, kuidas ma oma konto tagasi sain, oma konto peal ka, mul on see tegemata hästi paljud küsivad kohe, kuidas sa said tagasi, sest praegu on päris paljudel seda sama muret olnud, et lihtsalt kaob ära on ju. Aga mis ma nagu aru sain, oli see, et no mingi 4-5 päeva järjest ööpäev läbi uurisin selle kohta ja ma sain aru, et mu šansid nagu konto tagasi saada on nagu, noh, mitte nulli lähedased, aga nagu sisulist olematud. Et ma olin paari inimesega rääkinud, kes oli konto tagasi saanud 5 kuud hiljem. 5 kuud minu jaoks võiks tähendada seda, et ma arvan, et ma oleks lõpetanud üritamise ja ma arvan, et ma oleks punkti pannud sellele oma Instagram-karjäärile. Kusjuures, ma kirjutasin ka sulle, et mul juhtus üks asi ja ma ei tea, kas te üldse tahate mind siia kutsuda, et noh, kui mul kontot pole enne. See oli nii armas. Sest ma ütlen ausalt, et ma sel hetkel mul nagu noh, tuli ikka korralik siuke identiteedi kriis, et kõlab natuke võib-olla absurdsena, aga ma nagu ma poolteist nädalat oli mul see konto kustunud. Ja see on ikkagi piisav aeg selleks, et, et ikkagi päris sügavad järeldused teha nagu sellest, et kes ma olen, kas ma tahan sellega jätkata, kas ma peaksin otsast alustama, kuidas alustada, kelle jaoks ma see lõpuks teen. Et kõik sellised küsimused olid mu peas. Ja siis ma sain tegelikult aru, et ma olen ikkagi nagu päris palju võibolla ennast ikkagi petnud nagu selles mõttes, et ma olen terve aasta aega rääkinud, et ma pole mingi sisulooja, ma pole mingi mõjuisik, ma pole mingi, mul on suht suva Instagram, ma võin iga päev seal ära kustutada, mul on suva. Et, kui hakkab närvi käima või võtab liiga pole, kustutan ära, jumala suva, et ma olen seda ühe korra teinud juba, eks pooleteistkümneks aastaks ja oli väga tšükke värskendav ja mõnus. On, ja. Et kuidagi nagu vähendasin või pisendasin enda jaoks seda olulisust siis enda jaoks ja ma ei tea, miks ma seda tegin. Lihtsalt... Ma esimene päev olin nagu ka, noh, ei olnudki kuidagi olla, kus nutta või naerda, ei teagi, et noh, ei saa nagu aru, kui tõsine see olukord on, eks ole, et kui väike tõenäosus on üldse, miks seda kontot on raske tagasi jada, on sellepärast, et Instagram ei saa kontakti lihtsalt, et noh, neil ei ole eraisikutele sisulis normaalse platformi, kus sa saaksid nagu inimesega suhelda, eks, et sa satud kuskile mingisuguse, noh, roboti kätte, kellel on sinust jumala suva, palju seal jälgeid on ja mis iganes, eks, et kui algoritm on su välja lülitanud, siis nii on. Et, aga siis ma sain nagu aru, et kui järgmised päevad inimesed hakkas mind otsima, kirjutasid mu kunstikontole, Liisu, mis juhtus, kus sa oled? Inimesed jäävad nälga, ma ei leia su retseptiles. Ja nad kirjutasid, nii arm said asju ja siis ma nagu hakkasin nutma, siis ma tekis nagu sõike korraks sõike pingelangus, sest noh, pinge oli nagu sõike aladatik pinge oli nagu sees, siis ma mõtlesin, okei, et ma nagu ei teagi, mis ma seda teen või et kuidagi nagu see, mis ma selle enesepettus all mõtlen, ongi see, et ma ei saa nagu ilmselt aru, kui väga ma olin harjunud selle igapäevelu kajastamisega ja kui väga ma olin harjunud selle tunnustusega sealt, et siis ma kõlan nagu ma oleks mingi, et ma ei saaks üldse armastuskodus, ma olen väga palju armastuskodus, aga aga vaata, kodus sa saad ikkagi armastust ja tunnustust asjadest, mis, no, sa tõenud, mis on olulised. Sa ei saa tunnustust iga päev armastust sellest, et wow, sa tegid süks, no, okay, tegelikult poisid teevad küll seda, emme, mina nii ja toit. Aga nagu
noh, sa tead, sa ei saa nagu siukses ebanormaalses koguses tunnustust ja sind ei kanta niimoodi kätel kogu aeg kodus, on ju. Noh, mina isan samamoodi, et ma ikkagi tunnustan asja eest, mis ma nagu näen, et on väärt, on ju. Ja siis ma sain nagu korraga nagu siukse nagu sahmaga külma vette, et kuidagi ma ei osanud ennast nagu enam defineerida, et ma sain ju aru, et mul on see kunstikonto alles, et seal oli siuke 1000 jälget või 1200 jälget, et ma põhimõtteliselt võiks ju edasi teha seda asja, aga ma tundsin, et ma ei teagi, kas ma tahan nagu, et kas ma tahan otsust alustada, kas see on kõik väärt seda. Et ma kuidagi nagu sain aru, et kui ma selle konto peaks tagasi saama, siis ma pean ise enda jaoks need väärtust üle mängima, ümber mängima, ma nüüd ütle, et aha, et ärge kiitke mind rohkem või ärge toetage mind rohkem, et see toetus on ülioluline, et see toetus on nagu täielik siuke maasikas, nagu, mis annab mulle motivatsioon, et ma näen, et see on üldse kellelegi oluline või see on kasulik. Et seda ma nägin nüüd, kui mu konto oli kadunud, et mulle kirjutas nii palju inimesi, et kuule, ma otsisin seda näpunäidet või seda soovitust ja seda retsepti ja kus on ja ma ei saa, mõtlesin, mul ka ei ole, mul ausalt ei ole, mul kõik need Instagramis on. Et ma nagu näen, see on nagu tore tunne, et sa oled kellegile vajalik ja et sa oled nagu justkui nagu mingis Instagrami kommuunis saad nagu nende jaoks asendamatu. Kas ma sain aru, et aga ma ju teen seda nii palju enda arvelt ja oma poiste arvelt, laste arvelt ja et ma tegelikult olen ju ikkagi kodus asendamatu. Et ma tegelikult ei ole Instagramis asendamatu. Ja siis ma nagu kuidagi leppisin selle mõttega, et okei, fine, meen sellest kontost ilma. Võibolla see pidigi nii minema, on ju. Noh, siis ma sain muidugi, ma isegi taha rääkida, kui rõvedelt ma ennast umbes alandama pidin ja tegema mingid haiged, mingid tšikiprikised, et lõpuks üldse endale mingi ärikonto luua ja Facebooki mingi live chati üldse võimaluse saada ja maksma reklaamide eest ja asjadest, mida ma enne ei teinud sellepärast, et noh, mul polnud vaja ja mul polnud plaaniski, et noh, ma ei ole ennast kuskil niimoodi turundanud, on ju. Et põhimõtteliselt läbi, nagu põhimõtteliselt käisin, lihtsalt lipitsesin ja pidin nagu anuma, et please give back my account umbes, et ma nagu kuidagi, ma ei tea, mind ajas nagu närvi see, et elus on niivõrd palju olulisemad asju ja mina nutan siin nagu mingisugust kontot ja kiitust ja siukest tunnustust taga, et mis mu viga on nagu, miks ma olen siuk inimene, miks mul on seda vaja, mul ei ole tegelikult vaja seda. Aga siis ma sain selle konto tagasi ja esimene õhtu ma olin täitsa tuim nagu, ma nagu ei saanudki aru, et noh, ma olin nagu nii endale juba selgeks teinud, et mul ei olegi vaja seda Instagrami üldse, mul ei olegi vaja seda kõike, et ma saan ise ka hakkama muud moodi, ma olen just kuningatest täiskoha, aga küll ma leian mingi muu projekti ja ma olen ükkigi kunstlik. Et küll need inimesed liivavad minuni, kes mu kunstist huvitatud on. Aga siis ma sain kuidagi nagu endaga kokkuleppele, et ma tegelikult täiega väärtustan seda platformi ja seda, missugused kontakte ja missugused uksi see mulle avanud ja kui palju lahedid inimesi võimalusi see mulle tekitanud ja et see on mulle võimalus annud olla ikkagi, noh, kui Instagrami otsusta teisit ja olla ikkagi oma aja nagu peremees ja oma sissetuleku peremees ja see on tegelikult äge, nagu mida ma teen, et lihtsalt ma pean ise panema hästi konkreetselt piirid endale, millal ma teen mida. Ja hästi konkreetselt võtma vastu ainult neid asju, mida ma väga armastan. Kus ma siia mõni tegelikult, mul on see luksus olnud teha ainult neid asju, mis mul on meeldivad. Aga ma tundsin, et ma pean isegi natuke vähemaks ta võtma, sest et neid pakkumist tuleb väga palju. Ja see on muidugi teine asja, see on hästi meelitatud, see on ülisuur au on, et ma olen aasta aega seda teinud ja sisulist algusest peale esimest hetkest on minu poole pöördunud nagu minu unistuste koostööpartneriteks, keda ma ei ole kuskil manifitseerinud endale pähe, et lihtsalt, et noh, inimesed ja brändid, keda ma ise kasutan või imetlen, et pöördunud ma poole, et see on nagu, see on luksus päriselt, see on nagu tõesti luksus, on ju. Aga et ma kuidagi mõtlesin, et tegelikult on ju oluline, et meil on tervised korras, et meil on toit laual, meil on tegelikult tööd, nii et tapab. et miks ma nagu halan mingisuguse Instagrami konto pärast, on ju, et aga jah, nüüdseks on mul see konto tagasi. Ma olen lihtsalt võibolla hästi vajalikud asjad enda jaoks nagu selgeks mänginud ja selgeks teinud, et mis on nagu tegelikult oluline ja et ma ei pea võibolla nagu kohe tormama kõikidele inimestele vastama ja kuidagi et ma ei saa seada nagu kogu aeg nii-öelda seda välistähelepanu enda jaoks nagu samale pulgale. Noh, ma ei ole olulisemaks seda kunagi pidanud kui oma peret, aga ma olen justkui selle samale pulgale pandud, et see on ju minu internetisuhe, minu Instagrami inimesed. No, see on nagu teine mees mul, noh, siis et kellele ma väga palju armastust annan ja väga palju tähelepanu annan. Lihtsalt neid on mingi hästi palju korraga.
et jah, ma ei tea, kas tundus loogiline jutult. Jaa, täiesti. Mul lihtsalt tundub nagu, et vahel me unustame ära tegelikult, et seal on ju kõik su mälestused, kõik ja. Su suhted, et isegi minul ma ei ole sisulooja, kui ma jääks kõigest sellest ilmas, oleks meeletult kurb, sest ja. Kõik mälestused, mis me oleme oma vahel chatinud, mis iganes, see on kõik läinud ja. Ju. Ja see ongi ja see, noh, see iga päev, mis läks, seda enam see nagu hakkas mind rõhuma, et ma ju ei ole ainult sisulooja, et mul on seal 9 aastat mälestus ja ma lastest koduloomisest, kodutee loomisest, kõik mingid lahedad, mingid totrad asjad, mis ma olen jaganud, et tegelikult tahan neid asju alles hoida, et ma ei saa nagu aru, ma olin nii vihane, et kuidas see asja üldse juhtuda sai, et mul oli nagu isegi, mind nagu ei morjendanud see, et ma pean jälgite mõttes otsast alustama, et no pole hullu, et küll need hardcore fännid küll need tulevad tagasi, pigem mind lihtsalt morjendaski see, et ma ei suuda otsast peale hakata nagu kõike, et ma nagu ja, mul hästi suur kurbus, natuke sõike leina tunne ja jällegi tundub hästi nõme ja kohat öelda nagu olukorras, kus praegu on päriselt elus nagu tegelikult inimestel palju suuremad probleemid, et see oligi sõike, et piitsa ja präänikud ise endale. Et. Aga mure on mure. Ma siin kui ütleks võibolla nagu kõigile, kellel võib see ette tulla, et järjepidevus on võti käia närvidele Facebooki chatis nii kaua, kuni lihtsalt keegi võtab ette, sest lõpuks sa satud selle õige inimese otsa, kes aitab sind, et lihtsalt olla järjepidev. Aga miks see lõpuks juhtus, kas sa tead ka? Jaa, ma sain tegelikult, tähendab, ma ei saanud seda siis teada, aga inimesed, kes olid oma kontost ilma, nad kirjutasid mulle, et kuule, et mul juhtus sama asja ja juhtus üksel põhjusel. Et nemad olid kõik, mis oli nagu ühine näitaja, oligi see, et nad kõik olid kasutanud, meil kõigil oli telefonis app, mille nimi on Followers. Mm-hmm. Ehk siis see on nagu app, mis, tähendab, ma ei tea, kas neil kõigil on sama app olnud või mitte. Minul on, see app on mingi 8 aastat tagasi alla laetud. Ja see oli sõike täiesti suvaline tasuta app, mille nimi oligi Instagram Followers. Kus ei saa mitte midagi muud teha, kui näha, kes sind unfollownud on. Mm-hmm. Ja nagu kunagi me sõprade kõik koos laadisime see alla, see oli täpselt sõike äga asi, et noh, kes nüüd julges panna mulle unfollow on, kes ei taha mu sõber olla. Ja see on nagu asi, mis ma ei tea, lihtsalt suvalt nagu vaatad aegajalt, et noh, et umbes, noh, kes, keda nagu ei huvita, vaid vaatad lihtsalt umbes, et loodad, et ei ole üheski jaas sõbrast ilma enda, mm-hmm. mis on ka juhtunud kahjuks. Et see oli lihtsalt nagu sõike, ma ei tea, uudisimu rahuldamise app, et sa ei saa nagu, ma isegi ei tea, kas sa saad seda kuidagi nagu kuritarvitada mingis mõttes, aga siis ma sain aru, et Instagram oli oma mingit poliitikaid muutnud ja nad olid absoluutselt keelanud ära mingisugustele appidele oma informatsiooni jagamise ja seal see probleem oligi. Et probleem on selles, et uudisimu oleks patta, et sa vaatad, kes ei taha su instasõber enam olla. Probleem oli tegelikult selles, et selleks, et seda appi saaks kasutada, siis nad peavad Instagramist mingit infot saama ja see on nendeks probleem, et nad ei taha infot nagu vist välja anda. Ja et noh, et tundub absurdne probleem, et noh, just kui mõnes mõttes, et on Instagrami kontod, mis sõnaots mõttes ainult levitavad viha ja ma ei tea, pornot ja mis iganes muid asju ja kõik on aktiivsed need kontod ja siis kustutatakse suvalt ära inimeste nagu elutööd, noh, ma ei tahanud öelda, minu elutööd, aga paljude inimeste kontosid, kellel on väga palju jälgeid, et sellise, noh, just kui väga tühis asja pärast. Et... Siin tegelikult on oluline, et kui te tegelete sisuloomega või olete kuskil platformides lugeda ikkagi privaatsuspoliitika läbi ja üldiselt poliitika läbi, sellepärast, et Instagram on väga selgelt öelnud, et mingid andmeid nad välja ei anna ja mis tähendab seda, et kui sa kasutad kolmanda osapoole rakendus selle saamiseks, siis sa rikud nende reegleid. Aga noh, see ongi see, et noh, mis sa laed appi alla või tuleb update on ju. Red. Olen lugenud. See aga seda, nagu see ei pea seda pikka e-post läbi lugema, aga neil kõigil on nagu need kommertse reeglid. Aga noh, see ongi, et ma räägin, et ma ei ole nagu ise enda teada ja kunagi nii tõsiselt seda Instagrami värkilt see võtnud. Mm-hmm. Et see isegi kujut ette, et noh, no ma ju tean, et ma ei postita mingit kahtlast sisu, et noh, mida veel on. Ja. Et seda enam ongi, lihtsalt tava inimestel ka, et lihtsalt visata see pilk peale, et saab nagu aindust, on, et ei juhtuks lihtsalt seda nagu kohutavat olukorda, sest tõesti seda raske, nii raske on ikka tagasi saada, et no sul vähemalt selles mõttes oli Instagram süüdi, sul oli üldse mingi paha tegelane, on ju. Jaa, ma olen Ukraina mingid tüübid, kellele ma raha maksin lõpuks, nii et, aga lõpuks oli mina ise süüdi. Sest mul ei olnud kaheastmelist kinnitus peal. Teine õppetund tänasest podcastist. Kaheastmeline autentimine peale, sest isegi kui see, ei ole, kui see ei ole su töö, siis ikkagi seal on su mälestused, kontaktid ja suur osa ikkagi. Aga igaks juhuks ütlen, et tegelikult Facebookil on kogu teie info olemas. Te võtta lihtsalt minema õigesse kohta. Requestima kogu oma Facebooki ajaloo. Kuigi ma ei tea, kas Instagram ajalugu. Ma sinna ei jõudnudki proovida, et ma ikkagi mõtlesin, et ma... Ja kui sul on konto kinni, siis sa ei saa sinna. Aha. Sa ei saa seda infot ka alla laadida, kui sul on konto kinni. Et sul on ikkagi see, et sa pead olema Facebooki chatis lihtsalt lõllakalt järjepidev. Mm-hmm.
Nii, kuulge noored, nii. Sisuloome kohta üks küsimus veel ja siis liigume järgmiste teemade juurde. Okei, mis oleks sinu soovitus neile, kes tunnevad, et aha, mul on mingisugune oskus, mul on mingi hea mõte, mida ma tahaksin sotsiaalmeedias edasi anda, et kuidas alustada? No, hea küsimus on, et ma ei ole kunagi selle mõttega alustanud, et mõtlen, et kuidas ma alustan, eks? No ma saan rääkida sellest, mis mul endale meeldib jälgida, eks? Ja mida ma ise olen nagu märganud, et üks asi on see, et kui sa näitad inimestele või kajastad midagi sellist, milles sa tegelikult väga hea oled, kui sul on mingisugune huvitav hobi või sul on mingi, ongi, et vaid ei ole, kas sa oled küünetehnik või sa oled biohäkker või sa oled sisekujundaja või sulle lihtsalt meeldib kodukujundaja, et kui sul on mingisugune hobi või mingi asi, mis sul väga meeldib, et uuri selle kohta ja jaga teistele ka, et ma ise olen õudselt uudishimulik ja kõik need asjad või näpunäitjad, mida ma jagan, ongi tänu sellele, et ma olen nii uudishimulik ja mulle õudselt meeldib teha põhjaliku eeltööd kolmes keeles, eesti ja rootsi inglise keeles ja siis sealt nagu mingisugune oma info kokku panna, testida, kas see info peab vett ja siis ma jagangi seda, mis mu nagu enda kogemus on ja et ma arvan, et inimest on nagu huvitav vaadata, mis iganes sisu tegelikult, kui see on nagu selline, kus on nagu näha, et inimest teeb seda nagu siirelt, et kui see pigem on nagu selline, kui sa näed, et keegi tahab meeleheitlikult saada sisuloojaks ja lihtsalt toodab, mis tahes sisu, noh, see ei tööta. Ja teiseks, mis ma olen ise enda puhul näinud, on see, et kui sa teed midagi ägedat, siis ja midagi, mis on nagu sulle huvitav, siis see tundub ilmselt teistele ka huvitav ja teised inimesed siis märkavad sinna Instagramis, hakkavad sinna ära tagima ja sheerivad su neid asju edasi, et see ilmselt saab toimima ainult siis, kui see ongi päriselt nagu selline, et kus sa näed, et on nagu hingega oled nagu asjadega. Et sa ikkagi pakud nagu väärtust, et see peab olema mingi väärtus sees, et kellelgi peab see olema oluline, et kui see on sulle oluline ja sa tahad seal ta teiste teda sõpetada, siis tegelikult sellel on alati sihtgrupp olemas. Ja mis ma veel tahaks nagu soovitada, et tegelikult on hästi oluline ikkagi see visuaal ka nagu, et googeldage ja vaadake mingid õpetusi, kuidas teha mingid lahedaid videosi või pilte või mis on nagu hea soovitus, et võta 2-3 nagu inimest eeskujuks, kes teevad seda väga hästi, mida sina tahaksid teha. Analüüsi läbi, mida nad teevad, kuidas nad mingid tekste kirjutavad, kuidas nad kajastavad mingid asju. Et ära tee üks ühele, see kopeerimine mulle ei istu nagu, aga võta snitti ja nagu tee paremini ja tee ägedamalt ja nagu saa inspireeritud, aga ära tee nagu üks ühele maha. Et ma alati ütlen, et küsige nagu nõu ja tagasi seda, et ainult nendalt inimestelt, kellelt sul on nagu, kellelt sa tahab midagi õppida, et ära võta nõu ja tagasi, et inimestelt, kes ei tea asjast midagi ja kes pigem nagu, et tahavad sulle head, noh, ma mõistan, tahavad sulle head ja siis noh, põhimõtteliselt hävitavad su enesekindlus, et pigem ikkagi võta nagu eeskujuks ikkagi need, kes teevad juba seda, mida sa tahaksid ise teha nagu. Et need inimesed õpetavad hästi palju sulle. Ka puhtalt ainult sellest, et sa jälgid neid, et sa jälgid, kuidas nad teevad ja mida nad nagu teevad. Palju on neid inimesi, kes tahavad sulle head? Ma arvasin, et need inimesi on nagu vähem tegelikult. Ma igaks just ütlen, et jutumärkides tahavad head, just kui meil ei ole kedagi video või liiga. Ja. sa mõtled, et nagu tulevad sulle mingi soovitusega, aga tegelikult ei taha sulle head. Sest ma kujutan, et emaduse teemal on tõenäoliselt väga palju. Jaa, et see võib olla mis iganes teema, kas see emadus, toitumine, mis iganes tööalane asi on. Ja ma arvan, et eks need inimesed, kes tulevad ja väidetavalt tahad sulle head, nad on oma kompleksidega nii kimpus, et neil on nagu, tahad ennast tunda paremini läbi selle, et keegi teine failib. Ja. Et mina kuidagi olen nagu üritanud üldse lihtsalt mitte sellest asjast nagu välja teha, et eks neid abistajad on ikka nagu omajakond või nõuvandjaid on ju. Ja neid ka, kes on minu nii-öelda Instagrami asja nagu noh, niimoodi läbi lillede mõnitanud või noh, oled nüüd mingi suur sisulooja, oled nüüd mingi kunstnik, oled nüüd mingi toidublogi enda meelest või? Et üks sõber Sais kindlasti, tšau Sais. Kindlasti mõtled, näed, ta räägib minust. Osade sõprade puhul, näiteks mu kalli Sassi puhul on ju. See Robi parim sõber. Tema puhul ma tean, et tegelikult tema ja tegelikult enamus sõpru ikkagi elavad kaasa ja see on võib-olla meie viis üksest nagu tõgada.
see on selline nagu sõbralik tõgamine ja minul nagu hea nali meeldib alati ja mulle meeldib ka sihuke must huumor ja mul nagu, mul on tegelikult selles mõttes paks nahk. Aga sa näed, et mingi hetk sa nagu kuidagi, kui asi läheb nagu ilkumiseks või asi läheb nagu selliseks, noh, et sealt nagu kunagi mingit nagu positiivset sõna ei tule, siis ma üritan selliste inimeste peale siis mitte oma energiat panna, et kui see inimene ei pane ennast hästi tundma ja sa kogu aeg tunned just, kui et sa pead nagu tagasi hoidma ennast kogu aeg, et siis tegelikult ei ole mõtet, noh, sa võid olla sihuke kord kvartalis sõber, võib-olla kord aastas, et mitte isegi sõber, vaid sa võid temaga tore olla, et ma nagu ei poolda seda, et viska kõik inimest oma elust välja, kuigi ma olen kahjuks oma elust ikkagi olen päris mitmed inimesed nagu elimineerinud lihtsalt sellepärast, et kuskilt läheb kõigil piir. Ja minu nagu see piir või see nii-öelda see süütenöör nagu sükkese jama suhtes nagu päris pikk tegelikult, et ma olen hästi leplik, ma kannatan hästi palju, aga kuskilt maalt, kui mul see pauk ära käib, siis ma olen kõik suh. Ja ma ei vaata tagasi. Mis see tähendab? Mis see tähendab? Mis sa pead jama all silmas? Pigem see ongi nagu, võibolla kõige, no, minu kõige suuremad õppetunnid on selles osas just sõpradega seoses. Et kõigil on ilmselt elus inimesi, kes noh, ükski neist inimest, kes mu elust on nagu kadunud, nad ei ole halvad inimesed. Et ma ei mõtle kunagi neist kui halvadest inimestest. Pigem nad on sellist inimesed, kes tunnevad, noh, räägin enda kogemust, et nad tunnevad ennast sinuga nii turvaliselt ja mugavalt, et nad võivad käituda ja öelda, mida iganes see üldse toob. Ja nad võivad alati, nad on sellist inimesed, kes võivad alati öelda, et oh, kuule ma täna viitsi, ma täna ei saa, lasevad üle, noh, kuidagi suva, et nad nagu, ah, et nagu nii on liisul laadna, kõik. Nagu nii on nokk. Ja tegelikult ma kannatan hästi palju sellist asja, kus mul nagu, noh, ma mõistan, ma proovin inimest mõista alati, et tal on raske aeg, tal on keerulist ajad seal ja ta on nagu, noh, kuidagi, et ma nagu üritan nagu hästi palju olemas olla ja mõista ja võibolla enda sügast nagu vajadust alla suruda ja mingi hetk, kus siis sealt poolt tuleb vastu võibolla mingis olukorras, kus minul on võibolla natukene kiirem, ma ei võibolla jõua liiga palju süveneda, ma räägin, ma ei ole ka perfektne sõber, eks on ka 80-20, me keegi pole perfektne sõber, perfektne ema aega keegi, eks. Et kui siis on minul nagu just kui oleks vaja seda sama mõistmist vastu saada, siis ma ei saa seda. Ja siis ma märkan seda, et ma ei saa. Ja siis ma plahvatan. Ja siis ma ütlengi, et noh, see, et ütleme, et niimoodi on, et sõprus, et päris nagu kolede lõpu saanud, kus ma nagu tunnengi, et ühele osale poolel on see just kui väga okei, kogu aeg on okei, aga kui minul on see, et ma ei saa või ma unustan ära, ma väga harva unustan ära mingid asju, aga kui see juhtub, et siis sealt poolt ma ei saa nagu see, aga kuule, pole hullu, vaid sealt on nagu see, et no jah, eks sa on ennast täis ja noh, hakkavad nagu tulema mingid siuksed nagu kommentaarid, et seda ma nagu ei säili, sest et ma tegelikult tean, et ma olen oma sõprade puhul alati hingega asja juures ja mul on küll palju teha, aga minu inimesed on mulle hästi olulised, alati ka laste kõrvalt olnud hästi olulised, et võibolla, noh, see ei tähenda kohe sõpruse lõppu, eks ole, aga tavaliselt see on nagu väga soodne pinnas probleemi arutuseks ja sealt läheb tavast väga lappama ja siis ongi läinud nagu väga lappama. Mõned sõprused on seal tagasi tulnud, kus nagu inimesed saavad aru, et okei, et ilmselt oli mõlemal tassid natukene niimoodi võibolla pool täis. Aga jah, ma tegelikult ei mäleta, mis see küsimus oli. Kas ma vastasin küsimusi? Vastasid küll. Ja. Ei, ma usun, et lihtsalt miks ma seda täpsustasin on see, et ma arvan, et väga paljud inimesed samastuvad sellega ja paljud ei julge võtta seda sammu, et kas siis võtta see vestlus ette või astudagi sellest sõprusest välja. Sest mina olen see, kes... Sest see on suhe. Ja mina olen see, kes alati võtab teemaks. Kui tähendab, ma ei võtta kohe, ma ei võtta sellised rasked asju... Robiga võtan küll kohe teemaks, meil on see reegel, me räägime kohe, üritame nagu mitte enda sisse koguda, aga noh, meil on nii suur vastutus oma pere ees ka, eks, et me ei saa nagu riskida asjade kaotamisega niimoodi või suhete kaotamisega, aga sõpradega küll, et mul on nagu, ma märkan asju, kus ma tean, et nemad läheks ja minu peale närvi ja see on nagu minu puhul võibolla hästi suur miinus, et mul talletub see kuskil aiu, ma sel hetkel pööran selle enda jaoks, kui et
ongi, et tal on nagu, ma mõistan teda. Ma saan aru, et tal on keeruline see ja tal on palju tööd ja et ta käitus minuga praegu halvasti selle pärast, et tal on endal raske. Ja ma lihtsalt sisendan endale kogu aeg seda lauset seni, kuni ma usungi seda, et, no, et ta ütles mulle halvasti selle pärast või et ta näffas mulle selle pärast, et ta ju tegelikult hoolib minust, et, no, et pole hullu, tal hakkab parem, ta läheb see tööhullus mööda ja siis ta umbes on jälle normaalne sõbranna mulle on ja või normaalne sõber. Aga ilmselt see nagu, no see tuleb hästi ette hoiatamata minu puhul, kui mul see järsku see tass täis saab. Või hakkab see nii-öelda see üle jooksma see anuma on ju. Ja siis mul tulebki kõik nagu, et kõik, kogu see varasem võibolla see energia, mida ma olen nagu tagasi hoidnud, tuleb nagu välja. Ja võibolla mõnel inimesel jätab see mulje, et ma ei ole siiras, et ma ei ütle kohe. Minu mõelest on väga erinevad asjad, et nõme oleks iga asja peale, kui keegi midagi sulle, no, ma ei tea, tegite mingi nõmeda olukorra. Nõmeks on, tead sa käitsid siin nii nõmedalt, et ma nagu, minu mõelest on see palju hullem variant, et, see, nagu, et sa ei anna inimesel üldse ruumi olla nagu. Et ma pigem nagu üritan nagu, nagu luua nagu need suhted niimoodi, et ma luban inimestel olla sellist nagu nad on. Ja ma aksepteeringi seda, kui vahepeal nagu inimene näitab oma nagu siuksid värve, mida ta tegelikult võibolla kellegi teisel näitaks ja see on fine. Aga see kuskile mingis osas see maju niimoodi talletub, et ma selle peale siis kunagi ei mõtle, aga kui mul nagu see tass täis saab, mul tulevad kõik need asjad meelde ja siis ma kõik laon need ette on ja ma ise kehmatan ära, miks ma need sees hoitunud olen, miks ma pole varem öelnud on ja aga sellest tekib siis probleem, et siis jääb inimesele mulje, kui ma olen just kui nagu naeratada see olnud sõber, aga tegelikult see ei ole niimoodi, sest et minu mõttes see nii normaalne inimike asi, et kui me kõik teeme vigu, et kõik ei pea kogu aeg nina all hõõruma ja tavaliselt kui ma hakkan siis tasapisi nagu, et kuule, et ma tahtsin rääkida sellest, et ma tegelikult ütlen, et kui mul on nagu mingi asi, mis mind tõesti häirib või ma tunnen, kus mul on nagu sõbranna haiget tehtud, siis ma ütlengi, et kuule, et minu mõelest me peaks sellest rääkima, et tegid mulle haiget. Aga tavas selline asi paneb inimese nii ebamugavasse olukorda, et ta kohe ründab. Ta kohe ründab ja väga harva olen ma saanud sõpradega normaalselt vestlust pidada stiilis, et kuule, et arutame selle läbi, ma tegin niimoodi, seepärast ma tundsin nii ja sa tegid niimoodi, on ju. Et seal tahab tavast hästi lappama nagu. Ja seal on nii mõnigi sõprus ära nagu kukkunud, sest et just kui see diskussioon on noh, võimatu pidada. Ma arvan, me kõik võiksime siukses olukorras endal otsa vaadata, et miks me ei ole võimelised seda diskussiooni pidama, et mis meid siin takistab, sest see on ju lõppkokkuvõttes täpselt nii nagu Sandra ütles, suhe nagu iga teine suhe on ju. Selle jaoks, et see päriselt töötaks läbi aasta kümnete, siis peame rääkima nendest asjadest ausalt ja otsekoheselt ja ütlema, kuidas me tunneme. Ja see oli väga õige point, et me peame ise endale otsa vaatama ja väga tihti mõistma, et see inimene ütles seda, ärritas mind ja miks see mind ärritas. Et sa ei saa teist inimest muuta, sa saad võibolla muuta ise ennast ja oma suhtumist sellesse, mida see teine inimene siis ütles. Mm-hmm. Et, ja vahepeal ei saagi, vahepeal ei olegi võimalik muuta ja siis ongi mõistlik minna. Ja. Eri teid. Kas või näiteks mingiks ajaks? Mm-hmm. Väike puhkus. Aga puhkus, asi, mida me ei taha, et sa puhkaksid, millest sa puhkaks, on siis sisuloome ja Instagram. Lähme sinna tagasi, sest mina tahan saada, minul on korter, mis on täiesti tühi, mina tahan saada nippe trikke, kuidas teha oma kodu ka nii iluseks nagu sul. Et sul on väga palju sisekujundust. See on uus korter või? Ei, no see sama korter, kus maailmas on nagu selles mõttes uus. See ei ole ju. Uus nagu sisustus vaata ja mul on kaks seina, mis on täiesti tühjad veel. Ma ei tea üldse, mida nendega peale hakata ja ma ei ole üldse kindel, kas mu söögilaud on õige koha peal ja nii edasi ja nii edasi. Ma mõtlesin, ma olen millestki ilma jäänud. Pole ammu, kodu näidanud ka vaata kuskil, nüüd tuleb vlogmas, siis näed. Aga... Tuleb, väga äge, igane, never mind, sorry. Aga jõuame sinna, et kui sina peaksid täna andma inimestele nõuandeid, kuidas sisekujundus teha, siis mis sa ütleksid? Kuidas ma peaksin lähenema? Kuidas sul see nii hästi välja tuleb? Ma arvan, meie kodu on ikkagi kujunenud vastavalt ikkagi meie vajadustele ja sellele, missugused me inimesed oleme, et me mõlemad Robiga oleme sellist hästi elavad ja hästi sotsiaalsed, aga just tänu selle, et me oleme elavad ja sotsiaalsed, me tahame tegelikult, et kodus oleks nagu rahulikud toonid ja võibolla mõne jaoks on meie kodu liiga beige ja igav on ja ma ise nagu tunnen, et kuna meie elu on nii kirju ja värviline tegelikult lastemängu asja on ka igal pool laiale tegelikult, et siis minu jaoks just need rahulikud toonid nagu on hästi oluline, et ja see ei sobi kõigile, et ma arvan, number üks asja ongi tegelikult nagu mõelda välja, et mis
mis nagu sinule kodus selle rahu nagu annab, et mõnel annab rahu just võib-olla mingi, mingi hästi huvitav detail on ja mis teeb kodu kogu korteri nagu selle sisekujunduse juba ära, eks. Või mingisugused spetsiaalsed toonid, et inimestel noh, nagu rahupakkuvad toonid on ju hästi erinevad. Et, et meil on nagu läbi aastad erinevates kodudes olnud täiesti erinevad sisekujundust, täiesti erinevad toonid. Et kuidagi selle koduga me tundsime, et, et me, me tahaksime nagu sellist sellist helgust. Ja kuna ma ise teen ka maale, siis mul on maalidega võimalik oma kodu sisekujundust muuta põhimõtteliselt iga päev. Noh, iga päev. Ma väga arva jõun oma kodu maalidele või ma, seintele midagi teha. Ma teen ainult siis, kui mul keegi ära ostab mingi asja, sest et noh, seda, oi, seda ikka juhtub. Aga, aga teiseks, mis ma nagu reaalselt mõtlen ja mida ma reaalselt ka soovitan, et, et tehagi mitte päris nagu moodboardid, aga lihtsalt, lihtsalt veeta natukene aega reaalselt internetis ja vaadata, et mis on nagu see üldstiil, missugune sulle võiks meeldida, et kui sa enam vähem nagu saad aru, mis sulle nagu üldstiili poolest meeldib, siis saadki lähtuvalt sellest hakata nagu mingisugust detaile valima ja ma täiesti tõsiselt ka soovitan, et, et sisekujundaja palkamine staadiumis, kus sa tahad enda päris kodu, noh, sellest kodu, mis sa ei kavatse aasta pärast üürile anda või maha müüa, et, et võib-olla see sisekujundusteenus või, või arhitektiteenus ei ole üldse nagu halb mõte, just väga hea mõte, et ta ikkagi aitab sul panna mingid asjad nagu perspektiivi niimoodi, et sa aasta pärast ei tunne, et oh, oleks ikka pidanud võtma. Hästi paljud teevad selle vea, et, et teeme algus mingi budget, vali mingid suvavarendid ja siis pool aastat läheb mööda ja siis sa vihkad seda kappi ja sa vihkad seda diivanit ja kõik oli see ajutine, mis sa ossid on. Ja. Et, aga mis, mis ma nagu ise veel soovitan, on see, et ikkagi rõhuda kvaliteedile hästi palju. Et, et sellised ajutised varendid ei ole tegelikult nagu head varendid, et sa lõpuks kulutad topelt raha, võib-olla isegi oluliselt rohkem raha, kui sa algus ostad mingi asja, mida sa tegelikult päris osta ei tahtnud, aga mis seal no enam vähem analoog on. Ju. Et ma alati nagu soovitan pigem jätta ostmata ela selle asjata ja kogu raha ja osta siis. Aga osta selline asja, mida sa päriselt tahad. Et siis on see õnn sul palju suurem, sul on palju raskem seda pärast välja vahetada, sest et sa tead, kui palju sa oled vaeva näinud selle asja pärast. Ja võib-olla selline asja, mida sa tõeliselt tahad, pakub sulle nagu palju rohkem lõpuks rõõmu kui see, et sa natuks aja pärast ei ole sellega rahul ja näed Instagramis, no kellegi on ikkagi see originaal ja see häirib sind, et, et, et jah. Ja kodukujunduse puhul mina ise alati soovitan, et ärge ostke kõiki asju korraga. Ma olen selle vea ühe korra teinud juba Kalamajas, et tahtsin hästi ruttu kastidest lähti saada ja lihtsalt. Ossime kõik asjad ruttu ära niimoodi, et noh, need asjad on, nüüd see umbes samal ajal kohal, siis ma sain aru, et need asjad ei sobi oma vahel ja see tekitas minu üks rahutu tunde, et pigem juppi kaupa, et minul endal on nagu hästi oluline, et ma iga kord, kui mingi uus asi koju tuleb, et ma pean harjuma sellega, isegi kui see asi mulle metsikult meeldib, ma pean harjuma sellega, sest et kodu on minu kindlus ja kui mulle tuleb uus sissetungija, isegi kui see on asi, mida ma väga oodanud, siis mul on vaja harjuda temaga ja mul on vaja harjuda sellega, et kas, kuidas ta mul üldse siin sobib on ju ja enamjalt ikkagi ta sobib, aga lähtuvalt sellest ma saan edasi vaadata, et ma arvasin, et mulle sobiks siia lamp, see lamp on ju, aga tegelikult see kummut, mis ma just ostsin, see täidab nagu selle koha siin ära ja mul poleks lampi vaja, aga kui ma oleks mõlemad ära ostnud juba, siis ma oleks põhimõtteliselt sundinud ennast need asjad hoidma alles on ju, aga siis mul võib-olla tekib asju liiga palju ja ma tegelikult ei taha koguda asju ja ma ei taha lihtsalt koguda endale kallid asju koju, mis tegelikult funktsiooni täida. Aga kui mul ei ole seda silma, kas ma saan sult seda teenust sisse kosta? Ma olen teinud, ma olen teinud jah, mitmed sisekujundusprojektid, nii-öelda, ma olen seda õppinud, ma olen öelda sisekujundusprojekt, ma olen aidanud kodukujundusega, et, aga ma seda praegu ei tee. Puhtelt selle pärast. Merli, mida teeb? Jaa, teeb ja väga hästi teeb. Et Ma olen seda teinud ja see on hästi lahe, aga ma ei taha nüüd ühegi kodukujundaja või sisekujundaja kuidagi kandada lastada, aga ma ise kuidagi tunnen, et sisekujundaja ja kodukujundaja üles on ikkagi see, et sul on probleem, see vajab lahendust ja ma pakun sulle see lahenduse, siin on ostulingid, siin on võib-olla see photoshopitud pilt, siin hakkab see kodu välja nägema, aga kuna ma ise olen selline inimene, et ma tahan osta juppi kaupa. Siis need kliendid, kelle ma olen teinud, neil on õnneks täpselt sama hästi sobinud see, et
vaatame jupi kaupa. Tellime need kaks asja ära, ma tulen sinu juurde, kui nad jõuavad. Me setime nad paika niimoodi, nagu ma olen mõelnud, on ja vaatame, kuidas sulle tundub. Ja siis ma pakun sulle järgmist asjad. Aga see, kui niimoodi teha, siis see projekt venib hästi pigaks. Mm. Ja see on hästi aega nõudev. Ja kuna ma olen ülipõhjalik, siis see lihtsalt mulle, ma ei taha teha sellist kodukujundusteenust või pakkuda sellist, kus ma saadan lihtsalt linkid. No, ongi see, et see kõlab nagu halvasti, sest enamas inimesed teevad seda ja see ongi normaalne, see ongi nende töö osa, sest paljudele piisabki sellest. Mul ongi vähe linki anna, mul just ideid on ju, aga kuna mina ise olen selline, et ma tahan tunnetada seda asja seal koha peal, ma tahan sinna inimese juurde koju minna, ma tahan näha, kuidas see tumba sinna sobis, mis ma talle valisin, ja siis ma tahan valida sinna see poti ja selle taime on ju, et võibolla on see asjalt selles, et mul ei ole sisekujundajale omaseid neid parimaid omadusi, mis neil on, et nad ütlevad, mul pole vaja midagi tunnetada, ma juba tean, et see sobib, eks. Ja lihtsalt ma tahangi tunnetada selle jaoks, et ma tahan näha, et kas selle koduomanikule see ka sobib. Et need on ikkagi kõik kiiresti tulnud asjadeks, et sa lood nagu inimese keskkonna paneta sinna sisse, elasin nüüd, naudi. Ja väga paljud naudivadki, aga väga paljud tegelikult ei naudi ja need kaks klienti, kes mul olid, kellega ma olen hiljuti tegelenud, nemad just ütlesidki, et nad... Neil on üks kogemus, ühel oli varem all selline, et saigi linkid ja umbes, et noh, osta need asjad ära, on ju. Aga ta tundiski, et ta oleks tegelikult vaja rohkem käehoidmist nagu. Ja ta jäi tegelikult väga rahule ja mul hästi toledama, aga ma ei ole tegelikult mida kuskil kajastanud seda, sest et mul tegelikult tuleb neid sisekujundusküsimusi hästi palju ja ma olen lihtsalt ära öelnud, sest ma tean, et kui ma hakkaksin seda ka veel näitama, et ma olen siin nüüd kodukujundaja ja pakun seda teenust, must ei ole ajalist ressurssi ja et võib-olla kui lapsedki korraga käed lasteaias ja mul on nagu tunne, et nüüd võiks jälle võtta. Et ja. Aga Home in Estonia teeb asja ära kindlasti ja Pillerin Leed Interior soovitan kõigile, et super. Ja Liis Taras, ma ei tea, kas ta teeb eraisikutele hetkel, aga äri klientidele kindlasti teeb. Ja. Mul on üks soovitus veel, kui me siin reklaami teen. Mina teen oma sõbranna Marit Ilisonile ka reklaami. väga hea reklaaminurk. Aga liigume reklaaminurgast, sa mainisid jah, et sa ei saa veel ühte asja endal taldrikule võtta. Kuidas laste kasvatamisega läheb? Kuidas emaduse rolliga on? Väga huvitavalt. Igav ei hakka. Ei, igav ei hakka. Ma alati ütlen, et meie elu lastega on nagu pipi piksuka segas oma suvile. Et iga päev juhtub ohtlik asju, aga nagu huvitav ja põnev on. No pipil ka kogu aeg juhtus midagi ohtliku. Nagu. Et täiega põnev on, aga loomulikult see on ikkagi vaieldamatult üks raskemaid asju, mis ma nagu teinud olen. Ja just selles mõttes, et noh, sa võid need lapsed saades ja võid nad riidasse panna ja ära toitaks ole, aga sa nagu saad aru mingi hetk, et sa oled ju täielik peegel neile ja siis sa nagu hakkad tajumast vastutust hoopis teisel moel, et eriti tänapäeva siis ühiskonnas, kus on nagu, ma ei tea, mingid väärtused muutuvad iga kuuga, et ja mis mingid normid asjad, et kuidas nagu nendast lastest kasvatada selliseid munadega inimesi, mitte mehi, munadega inimesi, naised võiks ka munadega olla just, kes nagu, et nad julgeksid olla sellised, nagu nad tahavad ise olla, mitte sellepärast nad peavad kuskile sobituma ja peavad vastama nagu mingile standardile, peavad mahtuma mingi lati alt läbi, mis on nagu kellegi teise poolt seatud, et ma nagu ma tahaks, et nad saaksid aru, et elus tegelikult on hästi palju võimalik shortcutte teha nagu, et tegelikult on võimalik nagu mingisugusele klassikalis mõttes edukale tulemusele jõuda ikkagi väga erinevaid teid. Sa ei pea alati tegema nii nagu kõik teevad ees, eks ole, et sul on nagu samale heale tulemusele võimalik jõuda nagu täiesti erinevaid teid, et ma tahan, et nad julgeksid neid katsetada, et nad ei tunneks, et nad peavad tegema sellepärast midagi, et ühiskonna surve on nagu selline. Lihtsalt huvi pärast. Mm-hmm. Sa olid 24, kus mm-hmm. sa said esimese lapse. Mm-hmm. Meil on kindlasti väga palju kuulajaid, kes ei ole lapsevanemad, kes võib-olla tahaksid kunagi olla. Kas sul oleks panna kõrvale mingisugune kogemus eelnevast elust, kui niimoodi võib öelda, mida sa saaksid justkui nagu kõrvutada praegu laste kasvatamisega? Et lihtsalt inimesed, kes... Kelle ei ole sa lapsi, mõtled, milline ma enne olin või? Või mis mõttes? Või seda, et nüüd on elu lastega. Aga milline elu lastega või? Ja, et kas sul on mingisugune muu kogemus kõrvale panna, mis mõtled, okei, okay, no see oli põhimõtteliselt sama crazy kui see, et elu lastega. Seda ikkagi oma laste kasutamise tunnet vist ei saagi väga hästi minu mõelest millegiga võrrelda. Mis ma nagu ise
mul on päris palju sõbrannasi, kelle ei ole veel lapsi. Ja mis ma olen nagu nendega rääkinud on see, et ja mis ma olen tähele pannud, et noh, me oleme kõik enam vähem sama vanad ja nad käivad töö, nad käivad trennis, tegevad oma hobidega, aga nad on kõik jube väsinud. Kohegi on jube väsinud, kõik sõike, et oh, täna jaks, et ma sain kevasti magada, et tegelikult nagu need sümptomid on samad, nagu mis mul on. Ja, et, ja kui ma nagu tagasi mõtlen sellele, et kui mina käisin tööl ja tegelesin oma hobidega ja olin ka samamoodi selline, et põletasin ennast hästi ruutu läbi ja siis taastusin ja siis põletasin ja lõuesti läbi on ja hästi ebatervislik. Et siis ma ka kogu aeg juba nagu väsinud ja kuidagi nagu kogu aeg oli ikkagi millegi üle nagu vigiseda ja kurta, et kui sa nad nagu lapsed saad, et siis lihtsalt see fookus võibolla muutub, aga see tunneb nagu samaks, et nagu kreisi on nagu nii ja kreisi on lihtsalt sellepärast võibolla ka, et kui mul sõbrad külla tulevad, siis nad pärast vajavad taastumisaega, et mu lapsed on valjud ja hästi elavad ja kaklevad palju ja nad on lapsed, nad lihtsalt elavad ja et see ongi kreisi nagu, aga võibolla kõige kreisimist ongi see, et sa pead ennast hästi mitmeks osaks nagu jagama ja võibolla see kreisi ongi nagu see, et sa nagu see teadmine, see tunne, et sa vastutad nagu mitte nendest pundina, et noh, nagu laste õpetaja, tema vastutab pundina, aga mina vastutan ju selle eest, et minu lapsed eraldi indiviididena saaksid nagu areneda, et nemad ei kasvaks teadmist, nad kasvavad osana nagu mingist hulgast meie peres. Et ma tahan, et minu lapsed tunneksid meie peres ennast iseseisvalt nagu üksikisikuna ka nagu eriliselt, et nad funktsioneeriksid nagu kui üksindest, nad on harjand hästi palju koos olema, on ju. Et kui nad kuskil üksinde lähevad, nad oleks mingi ma ei tea, mul on meeldinud inimesed ja et nad oleksid nagu, et nad tunneksid igapäevaselt kodus, et nad on märgatud nende asjadest, mis neid teeb eriliseks, mitte et mis neid teeb selles tiimis eriliseks, sest et nad on väga erinevad see, kuidas on kodus versus, kui ma lähen nendega üksinda kuskile. Et üks ühele on nad täiesti teissugust inimesed ja seda on üliäge vaadata ja täiesti kriisi ka vaadata, sest et nad on ju minu ja Robi nagu veri ja liha. Ja, et meie oleme sellised lapsed nagu teinud, aga vastata see küsimus, et on, ja ma ei oska nagu sellist teist kriisit mingit üli suurt elamust nagu sellega võrreldes tuua, et igal juhul on... Igal juhul on väga kreisi seda ma võin kinnitada. Kui palju sa selles kreisiduses lähtud puhtalt sisetundest ja kui palju sa oled õppinud või lugenud lastekasvatamise kohta? Ma arvan, et me Robiga kogu aeg räägime, et me oleme teoores hästi tugevad nagu praktikas võiks oluliselt paremad olla. Et meile väga meeldib aegalt teilime endale, kui meie üks lemmik laste vanemluse koolitaja, ta isegi ei koolita lapta, et selle point on see, et you have to parent yourself, mitte lapsi nagu. Ja kui ta on mingid uued koolitsud välja tulemast, vanati nagu tellimine, et ta on täiesti silmi avavad ja hästi, hästi huvitavad. Kes see nimi on? Ma ei tea, mis ta perega nime, Kristin, mis iganes, aga Respectful Mom on ta Instagramis. Respectful parenting on see siis, mida ta nagu viljeleb, et kindlasti soovitan vaadata. Kristi Marella äkki oli. Et tõesti nagu see on annud meile väga, väga, väga tugeva nagu baasi, kus me nagu saame aru, et meil on nagu hästi ühine nägemus laste kasvatamise osal. Aga noh, see ongi see, et teoores see väga tugev olla, aga ikkagi päeva lõpuks noh, me peame ausad olema enda vastu, et kui sa kui sa see, kuidas sa nagu lapse käitumisele või mingi pättusele või mingisugusele mis iganes sigadusele reageerid, see on ainult ja ainult seotud selle, kuidas sina ennast sisemist tunnelt, et sellepärast ka hästi paljudes peredes on lapsed saavad vanematel täiesti ebastabiilsed signaale, vahel on okei, et see klaas lendab maha ja sa ei saa sõimata, vahel lendab klaas maha ja sa täiega sõimata, ja see on ju sellepärast, et see oleneb, kuidas minu tass on täis, on jälle räägime tassisteks, et ikkagi see, kuidas meie nagu, kuidas meie reageerime oma laste mingisugustel jamadel on ainult sellega seotud, et kas me oleme ise endaga praeguselt ka rahul või mitte. Ja tegelikult ma nagu alati, kui ma olen nagu enda meelest tegelikult üle reageerinud ja reageerin niimoodi, kuidas ma tean, et ma tegelikult ei oleks pidanud reageerima, siis ma alati vabandan ja ütlen poistele ka, et oluline, et nemad ei tunneks, et nemad on see põhjus, miks mina niimoodi käitun, eks. Et jah, et see oli ilgelt nõmed, see emme kalli klaasi, et nagu sodiks viiskis, et see oli jalgpalliga.
oli jutt, et kui jalgpalli toas mängite, siis palete vaasid ära. Mitte, et ei mängi jalgpalli. Meil on, noh, Robi on nii suur jalgpallifänn, et meil on nagu jalgpall toas lubatud. meil on reegel lihtsalt, et vaasid tuleb ära panna. Mul ei ole midagi siin teha, et see on, tuleb teiselt poolt kahjuks reegel. Aga et siis ma alati nagu ütlen, et kui juhtub selline asi, siis ja nagu, et kui ma lähengi endast välja, siis ma ütlengi, et mina olen kurb. Et ma ei ole kurb, et te seda tegite, vaid mina olen kurb, see oli mulle oluline on ju, aga et ma olen väsinud või et mul oli mingisugune muu asi, mis nagu selle olukorda, selle võibolla, ma ei tea, kas siis närvi mineku või hääle tõstmise, et mis selle nagu põhjustas. Et isegi kui lapsed on väiksed, tegelikult neil on vaja kuulda seda, ma arvan, et ka imikud, kui sa vahest lähed oma imiku peale närvi, et mida sa nuutab, miks ma olen nii tühjamadega. Imikul on tegelikult okei vabandada, sest et ma arvan, me kõik vajame vabandust nagu. Kui meiega on käitatud halvasti. See on hea harjumus ka, mida omada lihtsalt kogu aeg. Mida sa endale harjutad juba nagu varasest ajast sisse. Mul on üks küsimus veel selle emaantse kohta. Ma tean, me peame edasi liikuma. Kas sul on mingit veel mingisugused fundamentaalsed põhimõtted, mida sa rakendad laste kasvatamise juures? Mul ei ole nagu sellist ABC-d, mida ma iga hommik ma vaatan üle, et okei, kindlalt hoia seda meeles on ja pigem mul on nagu kõige võibolla olulisem ongi see, et ma pean endale teadvustama, et nemad käituvad tegelikult hästi sarnaselt minule ja Robile. Et see, mida ma luban endale, ma pean lubama neile ka. Ja kui ma ei taha neile lubada mingid asju, kui ma arvan, et nad mingid asjad on nagu nõmedad, mis nad teevad, siis ma pean ise lõpetama ära niimoodi käitumise. Et nad on tegelikult täielikud svammid, nad on väiksed svammid ja me ei saa sellest nagu enne aru, kui ma võin paar näidetuva, et ma rääksin, ma läksin ühtede ühema, no ütleme üks paarikene, kellega meil sõprus lõppes ära, hästi koledasti see ja nagu otsa, noh, samad senaarium, mis ma rääksin, et ma võibolla nagu tundsin, et mulle nagu aitab, et ma ei saa lasta endaga niimoodi käituda enam ja üritasin nagu viisakalt märkkonda sellest, aga sealt sai õudus vastu on ju. Aga ühesõnaga see sõprus lõppes ära, aga noh, poisid ilmselgelt nad ju kuulajad ja kõike, kui me oma vähe räägime Robiga ja siis ükskord mul tuli õde külla ja mu kõige vanem poja Viljam, ta hullult solvus, sest et tädi ei tund kommi. Siis ta ütleb, et ta ei ole muidugi suu peale kukkunud, ütleb, et tädi Kärt, sa tead, et viisakas pole tühjate kätega tulla kellegile külla. Siis mu õde on mingi, okei, et tõesti, palun vabandust on ju. Siis ta hästi südamepõhjane solvund, et tädi tuleb tühjade kätega, et tema emme on õpetanud alati, et külla minnakse alati midagi külakostiga. Ja siis ta oli nagu nii pahan, et ta nagu tõetis ütles nagu halvasti mõele. Ja siis ma ütlesin Viljamile, et tead, et kui me oleme valesti või halvasti käitunud, siis me tavaliselt palume vabandust, kas sa tahaksid midagi tädi Kärdil öelda. Ei, ma ütlesin, et palume vabandust, äkki lepime ära, et tädi Kärt on meil enni kallis. Siis ta vaatab mul otsa, ütleb, tead emme. Kui sina ei lepi oma sõpradega ära, ma nimes ei hakka nimetama, siis miks mina pean tädi Kärdiga ära lepima? Tuleb 5-aastane. Ja tal on õigus. Tal on tegelikult õigus, on ju. Et miks peab tema, eks ole, tegema pingutuse ja paluma vabandust või nagu poolel teel kohtuma, kui tema teab, et mina olen kellegiga tülis ja mina ei tee seda pingutust. Ja noh, nagu sel hetkel sunnustad ära, et su laps on nagu su õe nagu täisima. Vaid sa nagu jääd istuma ja mõttes, et issa, mu laps pani mu niimoodi paika praegu. Või et seoses selle Instagramiga näiteks, et noh, mu lapsed ju näevad, et ma teen palju telefonist tööd, et ma ju ei tee ainult endale sisu loome, et ma teen ka justukuningatele, minu perefilma justukuningat, ma teen ka neile ja kuna ma teen väga palju tööd nagu nii telefonist, sa näevad seda palju ja poisid said jälle mingi sigaduse kakkamisel ja siis ma läksin, noh, päris pahaselt, et kuulge, et lõpetage ära, enju. Küsisin Viljamelt, et Viljam, et miks sa tegid seda? Ma tean väga hästi, see on üks asja, mida ei tohi teha. Sa ei lähe lapselt küsima tegelikult, miks sa teed seda? See on nagu selline low-key nagu häbistamine. Tegelikult nagu 5-aastane laps ta ei, enamjalt ei oska sulle öelda, miks. Aga tead, mis on 5-aastane laps ütles mulle? Tead, emme, kui sa vähem tööd teeksid ja meiega rohkem mängiksid, siis me ei teeks sellised lollusi. Ja meil on kallid hästi tühi.
ma hakkasin niimoodi ulguma siis, et noh, saad aru, siukestel hetkedel on ju, kus on nagu, noh, sa saad aru, mina olen eeskuju, mina olen näidanud seda eeskuju etteks ja siis mu laps on nii tark, et ta paneb mu niimoodi paika. Noh, siis see sigadus, mis sa jälle tegid, on ju, lõikesid kardinaid kääridega. Kunst! Et, ja, et, noh, et sa selle hetke sa unustad selle ära, sa saad tegelikult aru, et tal on õigus. Tal on õigus. Minu viias on lapsed targem kui mina. Noh, kes on targem kui viias, see mina ei ole. Noh, et nad on nagu siuksed hetke, kus sa saad aru, et okei, ma olen midagi elus õigesti teinud, sest mu laps on nii tubli, on ju. Teised lapsed seal kõrvutud, jah, täpselt nii. Kaks väikest seal kõrvutud, see ehmatsid, jah. Jah, William räägib tõtt, mängi meiega. Ja siis ma mõelgi, aga ometi ma ju mängin teiega, ometi ma olen ju kodune ema ja ometi on ju, noh, aga ometi ma tean, et tal on ju õiguseks. Ma võiks tegelikult rohkem. Ma ju tegelikult olenki kodune ema, mul on tegelikult, noh, varsti saab kaheseks laps, on ju. Et ma tegelikult olen teinud tööd kogu aeg laste kõrvalt, et kas ma peaks seda tegema, kas see on väärt seda, kas mul peab olema mingisugune tunnustusvajadus, kas see, miks see võiks, noh, see on üldse sellest hästi tiibid eksistentsiaalsed küsimused, mis ma peas on ka siin praegu Instagramiga seoses olnud, et kas ma tahan üldse oma lapsi lasteaeda viia terveks päevaks ära, et nad on kolm veerand nädalast, nad on kellegi teise kasvatada. Ma tegelikult igatsan oma lapsi, ma tegelikult tahan nendega koos olla, aga millegi pärast täna päevane ühiskond nagu kodustele emadele justkui heidab ette seda, et sa oled ambitsioonitus ja et see on lihtne, ole sa oled lihtne peast tahad neid lapsi teha ja neid kasvatada kodus, et minu mõelest tegelikult laste kasvatamine on ju kõige olulisem ülesanne, mis ühel inimesel on, aga me anname, et ma ei charge mitte kedagi, kes lapsed käivad ka lasteaeseks ja ma kolmandat last praegu harjutan lasteaeda, et me anname, et keskmiselt pooleteist aastaselt kellegi teise kasvatada ja väga väike osa päevast me ju nädala sees näeme neid üldse. Ja ma kuidagi nagu tunnengi, et me näeme Robiga tegelikult nii palju vaeva, et noh, meie, ma olen märganud, et meie nagu kasvatuspõhimõtted ja väärtused ei klapi väga selle traditsioonilise kooli ja lasteaiasüsteemiga ja kui ma käin lasteaias kohal, me just vahetsime lasteaeda, aga varasemast lasteaias ka, et ma näen, et nagu paljud õpetajad ei peaks tegema seda tööd, seda laste kasvatamise osaks. Nad on nüüd õpetajad, aga mulle tundub, et paljud ka ei mõista seda vastutust, mis neil on nagu nende väikeste indiviidide kasvatamisel ja õpetamisel. Et muidugi on väga palju häid südamega tegijaid, aga ma arvan, meil kõigil on nagu kogemus mingit õpetajate või oleme näinud, kus asi ei ole õige. Nagu. Et mul tekib nagu see küsimus, et kui ma viin nagu oma lapsed lasteaeda, kus tegelikult õpetajate väärtus on hoopis teistmoodi ja seal nagu probleeme lahendatakse hoopis teistmoodi, kui mina õpetan poisse ja mina õpetan poisse, et ei ole halbu lapsi olemas, et ei, lapsi ei olemas, et ei ole sellest asja nagu paha lapsetool, et tegu võib olla halb, aga laps ei ole halb. Ja siis ma räägin oma lasteaeda seda, et nad on lasteaeda ja siis ma tulen tagasi ja kuulen, et nad on jooksmise pärast, sellepärast nad jooksid lasteaias. Et nad jooksid lasteaias. Ma mõistan muidugi, et noh, turvakaalutustel on ju. Sa mõtlen ka vahepeal, et ma peaks kolima Hiiumaale oma lastega sinna looduskooli panema oma lapsed, mis Jesper Parve tegi on ju. Ja üldse kõik, see aitab, I'm out, ma ei viitsi olla selles ühiskonnas osa, et siis ma rääksin jälle nii pikalt nüüd võibolla küsimus teemal, aga ma kuidagi nagu tunnen, et mul on sellised, mul on nagu mitte mure ühiskonna pärast, aga mul on nagu mure ja võibolla oma laste pärast selles osas, et ma hästi tahaks nagu kogu südame ja hinge panna nende nagu kasvatamisse. Samal ajal mul on endal mingid huvitavad nagu mõtted, mida ma tahaks realiseerida, siis ma olen kogu aeg sellise kahe vahe peal, et kas ma peaks ikka kõik ära lõpetama, ikkagi pühenduma ainult perele, sest et see on kõige olulisemeks. Või see ikkagi on okei, et ma teen mingid omi asjud, nagu, mis mind panevad ka elavana tundma, mitte, et lapsed ei paneks mind elavana, väga elav. See on võimatu surnuna ennast tunda. Ma arvan, et võibolla seda poolt ka lihtsalt tuua, et see, et sa jagad Instagramis seda, kuidas sa kasvatad oma lapsi, aitab kindlasti väga palju teisi, kes oma lapsi kasvatavad, nii et ühelt poolt mitte sa ainult ei tegele enda omadega, vaid ka teistega kaudselt. Ma tahaks, no jaa, võt, see ongi täpselt see, et mina ise tunnen ka, et ma näen, et ma olen, et see info, mida ma jagan, on vajalik ja et ma olen kasulik. Mul õudselt, noh, see on jälle see lapsepeale teema, et ma tunnen, et ma olen kasulik või vajalik, et kui ma midagi teen, siis ma olen hinnatud, on ju, kui ma midagi toodan või midagi loon, siis ma olen tunnustatud, on ju.
aga see on ju täpselt, see ongi täpselt see, et ma loon nagu väärtust välja poole, aga tänu sellele ma vahepeal unustan ära, et ma pean tegelikult ju sisse poole loomasta. Et näitan teistele, kuidas lapsi kasvatada, samal mu laps ütleb, et aga äkki mängid meie emme, siis me ei tee võibolla mingid lollusi. Samas see on ka huvitav küsimus. Ma olen täheldanud oma sõbrannade lastega, et see 4-5 vanus on ikka see, kus nad oskavad juba manipuleerida. Aga jaa, nad on väga nutikad, aga see ongi see, et eks ta vajutab seda nuppu, aga mina saan otsustada, kas see läheb õigesse kohta ja tegelikult läks. See läks. Ja selles see asi nagu ongi, et ma tahan nagu endaga aus tegelikult olla. Ma tegelikult tahan oma jälgetega alati aus olla, aga ma olengi alati tegelikult väga aus olnud ja nagu rääkinud sellist asja, et minu mõelest selline haavatav olek, tahan seda oma lastele ka tegelikult nagu alati räägin, et see on okei nagu näidata oma seda haavatavat külget. Et paljud nagu minu mõelest, üleüldse inimesed nagu kardavad võibolla näidata ennast haavatavana, kartes, et ma ei tea, kas siis keegi lööb alusse kohta või mis, aga minu mõelest nagu sellised päris inimesed oma päris vigadega tekitavad sellise nagu siira ja sooja tunde, et minul tekib alati alarm, kui ma nagu tunnen, et mingi inimene ei ole päris nagu see, et või noh, et minu jaoks on alati kõige suurem kompliment, kui inimene ütleb, et nägin sind päris elus ja sa oled täpselt selline, nagu sa Instagramis oled või et ma kuulesin su podcasti ja ühes podcastis olen varem käinud ja kui mu sõbrad kirjutasid mu tagasi seteks, et tead Liisu, sõike tunne oli nagu ma oleks suga lihtsalt kohvil käinud, mm-hmm. et sa olid täpselt selline nagu sa tavast oled, et see meil oleks kõige suurem kompliment, et mitte et seegis, et sa rääks nii huvitavad juttu või tark juttu, vaid et kui nad tunnetavad, et ma olengi selline nagu ma välja näitan, et sest et ma tegelikult nagu ei karda olla haavatav ja võibolla näidatagi nagu või rääkidagi enda mõtteid, mis mul nagu peas on, et ma tegelikult seda ootan nagu teistelt inimeselt ka ja kui ma seda vastu ei saa, siis ma ise ka võibolla natuke muutun nagu külmemaks või võibolla nagu vähem panustan kindlasti nagu. Noored, meil on nii paljud teemad, mida me peaksime puudutama ja rääkima. Ma luban sul võtta ühe enne, kui me fänni küsimuste juurde lähme. Ma tahaks trenni kohta küsida. Go for it! Mis on sinu suhted trenniga? Kui trenni käest küsida, siis trenn kindlasti igatseb mind. Ja suhe on niimoodi selline, et ma olen võibolla taga otsida. mul on, minu suhe terve elu on trenniga olnud selline, et ma olen proovinud põhimõtteliselt kõike. Ja läbi mingi ime on igakord, kui ma mingi, vahet ei ole, kas on mingi saalijoki, korvpall, jalgpall, ujumine, kergejõustik, mis iganes, siis mul on nagu tegelikult hästi läinud, mul on väga hästi läinud niimoodi, et kui ma olen kuskil alustanud, siis mul on alati öelda, kuule, et sul tuleb nii hästi välja, lähme kohe võistlustele ja lähme sinna ja tule meiega sinna ja aga see on minu jaoks nagu tekitab blokki, et mina pigem ajati trenni läin nagu sükse eesmärgiga, et naalt mul on fun nagu. Et ma olen nagu kuulnud nagu selles mõttes enda nagu füüsilise vormi kohta nagu palju head tagasid, et nagu noorene ka, et sul on eeldused selle jaoks ja sul on kehalise õpetaja rääkis, mitte kehalise, vaid ja siin akrobaatikas, et sul on puusad nii lahtsid, nendega on väga hea sünnitada. Selles oli teil õigus. Selles oli teil õigus, on ja. Et mul on painduvusega väga hästi kõik lood, on ja. Et aga trenniga on ja. Ma ütlen ausalt, et praegu minu kõige põhilisem trenn on lastega möllamine ja jalutuskäik. Et ma pean trenni tegelikult nagu liigutamist hästi oluliseks, aga ma ei ole leidnud endale ühtegi sellist ala, mis must tekitaks üks tunde, et ma tahan ennast pühendada sellele. Et võibolla spordialadest ainus, mida ma reaalselt igatsen, on mäesuusatamine, mida ma armastan kogu südamest ja ma tõesti, kui ma saaks, ma elaks mägeda esimeselt. Noh, seda alati võime korgunnida, eks, aga mul väga meeldib Eestis tegelikult lihtsalt juba jama, et siin ei ole nagu väga varianti, et see mul tõesti meeldib, et kõik see, ma ei tea, see on muidugi läheb spordi all, aga võibolla mitte klassikalises mõttes, et ma jooksen ja olen eeskuju. Nii ma ütlen, et laste kasvatamine on paras sport. Ma täitsin tädi kohustusi tund pool laste mängu väljakule, ma olin jumala läbi. Ei, sa tõmbad täiega higiseks. Ma olin tükke teinud mingi miljon tükki, sest kõik on vaja selga võtta, igal pool on vaja roomata nendega.
korralik trenn on see, nii et. Ja. Et ma noh, kuna mul 30 nagu kukkus on ju, et siis ma tegelikult saan nagu aru, et mu keha ei ole endine pärast 3 suhtest lühikese aja tagant sünnitust ja et ma pean oma lihastega tööd tegema ja ma tegelikult pean seda lihaste toonuses hoidmist ikkagi olulis, ma ei räägi välimusega kaalumõttes, vaid just selles mõttes, et kui ma tahan nagu vanema inimesena ka jaksata oma laste ja lastelastega möllata, aga see on nagu jah, asi, mille on pean käsile võtma ja suure tõenäosus ma seda varsti olen ka tegemas. Et... Sandra, kas ma haistan sportlani välja kutsed siin? Tundub nii, et võibolla küll. Et me siis varsti kirjutame ja onnistame sulle, aga meil on 4 jäänud, nii et võtame ühe fänni küsimuse. Kus juures me saime päris paljud asjad räägitud ka fänni küsimuses. Väga palju küsimusi tuli. Aga kas on midagi, mida sa oma Instagramis ei näita? Mul ei ole sellest asjad, ma olen otsustanud, mida ma näitan või ma ei näita, aga kuidagi on nagu elu näidanud, et... See ei ole ainult Instagramiga, see mina üleüldiselt. Paljudel inimestel on see, et kui neil elus midagi juhtub, mingi suur asi, siis nad tahavad kohe rääkida sest kellelegi sõbrale või kellelegi. Minul on just vastupidi, ma ei räägi mitte kellelegi. See võibolla on üllatav teie jaoks, ma olen nii välja poole. Aga mul on ikkagi selle 6 jooksul ja tegelikult selle aasta jooksul ka siin on ikkagi päris palju juhtunud nagu õudsaid asju, millest mul ei ole mitte mingi probleem rääkida. Pigem lihtsalt, kui need asjad juhtuvad, ma ei suuda sellest rääkida. Mind ei aita see nende asjade läbi nämmutamine, sest siis ma tahan selle energiat hoida, ma tahan ise seedina mingisugust raskemat asjad läbi aru saada, kuidas ma tunnen ennast selle juhtumisega seoses ja siis, kui ma olen selle endaks läbi mõelnud, siis ma tahan rääkida sellest. Et kui meil on siin igast asju juhtunud, kõige pisem ma käisime cirka, ma ei tea, 1,5 tagasi, käisime narkoosi all, sest et ta tõmbas kurgitüki kurku endale ja oli lämbumas. Ja ühesõnaga see oli top 3 kõige õudsamaid asju elus, et ootad 20 minutit lämbuva lapsega kiirabi. Ja, et noh, käid nagu, noh, et see on sellised asjad, kus et kui ma nagu haiglas olen ja nagu ootame seda narkoosi, et see kurgitüki üles leid. Kurgitüks saatar, et siis see ei ole nagu see koht, kus ma tunnen, et ma võtan telefoni välja ja kajastan seda, et ma absoluutselt ei kuidagi ei ütle, et seda ei tohi teha või et kuidagi vaataksin veidralt, kui keegi seda teeb, et inimesed nagu jagavad oma seda raskust erinevalt. Minu oli just see, et me olime haiglas 1,5 ja isegi mu vanemad ei teadnud, ainult Robi teades, sest et ma ei suuda nende telefoni kõnedega tegeleda, et tšau, mis toimub, palun räägi midagi, et ma tahan lihtsalt täiesti välistada igasuguse välis, noh, selle energia välja andmise. Ja mul on niimoodi väga palju tegelikult olnud, et mul on olnud 2 riskirasedust, kus ma olen verejooksuduga kiirabiga haiglasse viidud, ma olen 2-3 kuud olen voodi haige olnud põhimõtteliselt oma rasedustega, et noh, kui ma olen haiglas olnud nende asjade pärast, siis mu vanemad ei teadnud seda kõik, noh, kõik on pärast alati pahas, et ma mõistan tegelikult seda, aga lihtsalt sel hetkel ma tunnen, ma ei jaksa tegeleda kellegi teise hirmudega, et ma tahan ise olla, ja noh, kuidagi ongi sellised asjad, hästi õpetlikud asjad, ma alati tahan pärast hea meelega rääkida, aga sel hetkel ma nagu ei suuda ja mul on nagu ja, et neid näiteid on nagu hästi palju, kus ma nagu pärast on suu lahti. Ja noh, mul on ka niimoodi olnud, et ma olen täitsa radarilt on ju paari nädalat võibolla kadunud ka sõprade jaoks, et ma ei vasta kõnedele või noh, lihtsalt kuidagi nagu kapseldun ära. Ma ei tea, kas see on asja, millega peaks töötama või mitte, aga see on kuidagi minu enese kaitse nagu mehanism, et Robi on seda palju näinud ja ma tunnen, et Robi on nagu ainus inimene, kellega ma tunnen, noh, et kes lihtsalt on. Sest on ja ta teab, et ta nagu, et ma räägin siis, kui ma tahan rääkida ja kuidagi, et minul on vaja see asi enda sees läbi töötada ja siis ma saan nagu arvast rääkida, et mida ma sellest arvan üldse on ju. Kas see on täiesti okei? Okay. Selles mõttes, et sa ei peagi olema kõigile kogu aeg kättesaadav, et kõigepealt sina ja siis üle. Jaa, noh, ongi lihtsalt, et ma tean, et inimest nagu jagad erinevalt, et on no, tegelikult, ma ei tea, kas ma juuan ühe loogirast rääkida, et see on sõga hästi isiklik lugu, aga ma tean, et tänapäeval paljud naised tegelikult sellises olukorras. Kui ma ootasin teist beebit, sain beebi uudised ja siis läksin rasedust nagu tuvastama, on ju, et noh, see esimene check-up, kus vaadatakse, et beebi ja süda ja kõik on ju.
et läksin siis nagu kontrolli ja nii kaua oodatud, seal mõttes, et ruttu tuli see beebi, aga me teadsime, et me väga tahame mitu last järjest saada. Ja siis ma läksin oma emaemanda juurde ja siis seal selgus, et süda ei löö. Ja ilmselgelt, kui inimene väga ootab seda beebit ja ma väga ootasin seda beebit, et siis on sinu jaoks nagu maailma lõppeks, et mis siis, et kui keegi ütleb, et aga see on ju alles looda ja et, et südant teile on, sinu jaoks on ikkagi laps, et ta on nagu, ta on sinu laps, on ja vahetele, mis keegi teine võib teadus või mis iganes ütleb. Ja siis tavast see protsess käib niimoodi, et sul on, kui see süda ei löö, et siis keha tavast puhastab ennast ise, paari nädala jooksul, või siis antakse sul variant, et sa lähed siis aborti tegema, et kui mehed kuulavad, saate ka targemast, et täna päeval on see, et päris kahjuks juhtub sellist asja päris palju, aga kuna minu jaoks oli see täielik šokk ja ma tundsin, et mina ei taha mingit aborti teha ja ma kuidagi tundsin, et küll mu keha saab sellegi ise hakkama ja lähen koju ja olen, ja siis mul anti nagu kaks nädalat, et kui kaks nädalat keha sellegi ise hakkama ei saa, et siis lähed siis sinna puhastusse. Ja siis see kaks nädalat ma ei valeta mitte midagi sellest kahest nädalast, et sa, mul oli siis väike William ka juba, aga ma olin, Robi võttis töölt vabaks, ma olin lihtsalt täiesti sükses olekus, et ma olin täiesti märkplekk põrandal ja ma ei tulnud nagu üldse endaga toime, et üks asi on nagu see, et see kuidagi see väike unistus puruneb, aga teine asi on see, et sa pead selle kaks nädalat elama selle katkenud rasedusega sisuliselt. Ja ma ei räägi mitte kellelegi sellest, kuigi ma tean, et võibolla selleks aidanud, aga ma kuidagi tundsin, et see on, ma ei taha neid pilkusid ja ma ei taha seda, et ja kuidagi... Siis ma võtsin, ei, ma saan sellegi ise hakkama ja küll see beebi tuleb kunagi meie juurde. Siis ma, kaks nädalat midagi ei toimunud, siis ma pidin võtma selle sammu teekonna ettele, minema siis sinna arsti juurde. Ja siis enne, kui see protseduur nagu ära tehakse, siis see, alati vaadatakse korraks nagu üle, et kas kõik on nagu okke, nii. Ja siis see lõi süda. Ja see on väike Oskar. vahel juhtub imesed, on ju. Ja ma tean, et päris paljudel juhtudes ei juhtu, selles mõttes, et lihtsalt loodus teeb niimoodi, aga minul juhtus. Ja ma ei läinud sinna aborti tegema, eks ole, sa kujutad ette, et ma andsin oma kehale võimaluse ja nüüd mul on see väike Oskar, see on hull pass. Aga mis ma tahtsin öelda on see, et ma kuidagi nagu tundsin, et mul on vaja seda energiat hoida. Sorry. Mina suudan sest niimoodi tegelikult rääkida, et ma enam ei lahistanud, aga see võttis mul väga palju aega, aga mis ma tahtsin nagu öelda oli see, et vahel on vaja seda energiat endasse hoida, kui ma oleks see kaks nädalat kõikide teistega jaganud seda kurba sündmust, mis minu on juhtunud, ma mõistan, et see palju see aitab, aga mina tundsin, et mul on vaja hoida ennast. Ja mis tahtsin öelda, et kui teil on nagu siuke olukord, et siis ärge muretsega, kui te, või mis iganes olukord, ärge muretsega, kui te ei suuda rääkida või et inimesed nagu sunnivad, et võite täiesti vabalt öelda, et ma tahan ennast hoida. Minu puhul see kuidagi aitas, eks? Kõik läks hästi, selles mõttes pärast olid jällegi need mingid kiirabitripid ja kõik asjad, et hästi rasked rasedused olid mul. Aga lapsed on super tervet ja kõik on väga hästi, imesid juhtub, on ju. Aga ma siis kuidagi tunnengi, et vastus sellele, issa nii pikk vastus oli, selle küsimus, kas ma midagi ei jaga Instagramis, et ma tegelikult põhimõtteliselt jagan kõike, aga ma jagan seda võibolla mingite päris pikkade delaydega või mis kui see eesti keeles on? Viitega, jah, et mitte kohe. Ja siis, kui ma nagu tunnen, et ma ise ei lähe nii emotsionaalseks seda rääkida, et lihtsalt ma olen nii emotsionaalne inim, et ma alati annan seda rääkida, sest ei palju energiat ära. Ja kui sa siis pead rääkima perele, sõprade, vanamatele, vanaisadele, on ju. Et jah. Aitäh, et sa meiega jagasid. Ja võibolla on see, keegi kuskil peab seda kuulma. Et tegelikult on tänases hetkes väga palju neid inimesi, kes seda väikest südant ootavad ja see ei tule, vahest see tuleb läbi mingisuguse ime, aga et igal juhul, kuidas see asiga ei läheks, siis tegelikult see on okei nagu ennast hoida niimoodi, et sa ei pea nagu kõigile jagama. Sa võid, aga ei pea, et see on okei. Siuke jutt. Ma üldse ei tahaks siin kohal tõmmata. Mina ei tahan, tegelikult ma ei. Ei, see on nii ilus, et sa seda rääksid. Aga... Me peame tegema soovituste nurga. Jaa, teeme soovituste nurga. Mitte, et terves, et podcast poleks olnud üks suur soovitus.
aga teeme rapid fire'i siia lõppusest. Lillukene peab ka arstikeedi juures ära käima oma silmad üle vaatama. Nii, aga üks teos, mida iga inimene võiks tarbida, olgu see siis raamat, näidend, näitus, podcast, mis iganes. Ma soovitaks sügest raamatut, ma tegelikult ei tea, kes on juba soovitatud siin juba, sügest raamat, mille nimi on Viis armastuse keelt. On soovitatud või? Jah, kas on väga hea raamat. Ma soovitaks seda kindlasti uuesti. See on väga palju pannud mind ja Robit mõtlema selle peale, kuidas me inimestena ei suudagi võtta armastust vastu sealt, kui see ei tule õiges keeles. Ja see on nii laste kui ka sõprade kõige puhul peab paika, et tõesti, hästi lihtne lugemine, hästi panev. Väga hea soovitus. Üks koht, mida iga inimene võiks külastada? Ma võib-olla ei ütlekski mingisugu konkreetne koht, ma ütleks, et inimesed võiksid minna mägedesse matkama. Et tõesti, noh, ma õudselt armastan mäesuusatamist ja mägesid ja mäeõhku ja sõike 40 kilo selle miks seljakoti matkakotiga matkamine nagu tundub võib-olla natuke nagu piinamine, aga õudselt mõnus on, et see, ma ei tea, kui ma elasin Rootsis aastake, siis ma käisin seal palju matkamas ja noh, tõesti, ma kõigil soovitan minge, vaatele, kus mäed on lihtsalt minge nagu kui võimalus on, et ükskord sõikse Türgi sooja reisi asemel minge mägedasse. Väga hea soovitus. Ja üks asi, mida iga inimene võiks proovida? Kuna ma praegu olen siin juustukuningate lainal nagu tagasi olnud osalist, me ei jõudnud sellest rääkida, aga ma vahepeal aitan siin töötajaid koolitada ja tegelen sotsiaalmeediaga nende jaoks. Siis ma olen nagu saanud aru, et kõik inimesed võiksid mingi hetk proovida klienditeenindaja tööd. Et see õpetab siin nagu suhtlema hoopis teist moodi ja teist inimest märkama ja kui sa oled nagu klienditeenindaja, mis vahet ei ole tegelikult kus kohas, sa nagu õpid olema klendist samm ees. See on õudselt hea nagu elu mõttes üldse. Et ma olen varem ka ise tegelikult klienditeenindaja töötanud ja ma lihtsalt unusin ära selle, kui nagu kui tegelikult kui väärtuslikud inimesed meil igal pool nagu töötavad ja see õpetab inimestega palju nagu ilusamalt käituma. Et siis sa ei lähe ikka iga suvalisse poodi ja ei hakka seal laamendama ja nõudma mingit oma õigust, kui sa oled aru, et seal on teine inimene või et sa Või sa ei mõtle, või ma ei tea, ei tee kuskil pubis mingisugust sigadust WC-s mõelda sellele, et su ema näiteks on kunagi koristanud WC-s, et sa ei hakka seal laamendama ja see kuidagi paneb nagu asjad hoopis teistmoodi perspektiivit. Jah, ma olen ka kõrva taha väga palju pannud oma klienditeenindusaegadest. Jah, samad sõnad. Õpetab. Jah. Neiud, on aeg tänane podcast kukku pakkida. Aitäh, Liisu, et sa meile külla tulid. Aitäh teile, see ma... Meil on siin alati hästi ja soe. Lili, karvus ka sinna natukene. See on väga, mul on väga kodune, mul on koer ka ja me siit karva. Aga jah, ma loodan, et me ei lõpetan praegu sellise mingi mega... Ei, see oli väga ilus. Et kuidagi tuli praegu lihtsalt meelda selle küsimusega, et mis ma jagan või ei jaga, et see pani ise mind ka kuidagi nagu mõtlema, et ma vist ei olegi seda lugu päris nagu jaganud. Nüüd tänaseks ma ikkagi nagu enamus sõpru ja pere vist teavad seda lugu. Ma ei mõtle, kui nüüd keegi kirjutab, hallo, mis asja? Tore, et meile ka ütlesid. Et see on pigem sõike, võibolla on vahel vaja sõiksid lugusi nagu kuulata, et me kunagi ei tea, millal keegi meist on sõikses olukorras. Just. Võt, aga... Tara, siin ma olin. Aitäh sulle, et sa siin olid. Päriselt, see olis suur aitäh. Ja aitäh kuulad vaatajad, et olite taas kord meiega ja järgmise korrani. Tšau! Sportland, Be First Podcast.